Orti Rahayu manut Dane Yohanes. Yohanes paos 1. Sadurung jagate puniki kawentenang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa, Sang Sabda sampun wenten. Sang Sabda punika sinarengan ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur Sang Sabda punika taler maraga Widi. Saking pangawit Sang Sabda punika sinarengan ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Malantaran Sang Sabda punika, Ida Sang Hyang Widi Wasa ngwentenang saluiring sane wenten. Tur tan wenten sane kawentenang sane tan malantaran Sang Sabda. Sang Sabda punika maraga wit urip, tur uripe punika dados galang manusane. Galange punika macaya ring tengah petenge, tur petenge punika tan mrasidayang ngaonang galange punika. Ida Sang Hyang Widi Wasa sampun ngutus utusan Idane, sane mapesengan Yohanes. Dane rauh jaga midartayang pariindik galange punika ring i manusa, mangda manusane sami miragiang tur pracaya. Boya ja Dane Yohanes ngraga galange punika, nanging rauh danene buat midartayang indik galange puniki. Inggih punika galang sane sujati, sane rauh ring jagate tur ngalangin jadmane makasami. Sang Sabda sampun wenten ring jagate. Jagate puniki sampun kawentenang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa malantaran Sang Sabda. Nanging jagate tan uning ring Ida. Ida ngrauhin kaula druene, nanging kaula druene tan nampi Ida. Nanging akuda ja sane nampi tur pracaya ring Ida, ipun sami kicen wara nugraha dados paraputran Ida Sang Hyang Widi Wasa. Anake punika prasida dados paraputran Ida Sang Hyang Widi Wasa, boya ja malantaran kembasang cara manusa, inggih punika malantaran patemon lanang istri, nanging Ida Sang Hyang Widi Wasa ngraga sane dados Ajinnyane. Sang Sabda punika sampun manjadma tur nyeneng ring pantaran iraga. Iraga sampun ngeton kaluihan Idane, inggih punika kaluihan panugrahan Ida Sang Aji ring Ida, santukan Ida maraga Putra Tunggal. Malantaran Ida, Ida Sang Hyang Widi Wasa sampun makantenang raga tur nyinahang sih pasuecan Idane sategepipun ring iraga. Dane Yohanes midartayang indik Sang Sabda, sapuniki baos danene: "Ida puniki sane baosang tiang riin, daweg tiang matur sapuniki: Ungkuran ring tiang pacang wenten anak rauh, nanging anake punika luihan ring tiang, santukan anake punika sampun wenten sadurung tiang kalekadang ring jagate puniki." Iraga sampun nampi sih pasueca sane mawantu-wantu saking kawibuhan sih pasuecan Idane punika. Ida Sang Hyang Widi Wasa sampun mapaica Pidabdab Torat malantaran Nabi Musa, nanging Ida sampun mapakantenang raga miwah nyinahang sih pasuecan Idane malantaran Ida Hyang Yesus Kristus. Durung wenten anak sane naenin ngantenang Widi, nanging Ida Sang Putra Tunggal sane pateh ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sane malinggih ring samping Ida Sang Aji, Ida sampun nyinahang Ida Sang Hyang Widi Wasa. Daweg punika, parapangageng anak Yahudine ring kota Yerusalem ngutus parapandita miwah suku bangsa Lewi, ngrauhin Dane Yohanes buat netesang dane. Sapuniki pitaken danene: "Sapasirake sujatinne ragane puniki?" Dane Yohanes terus terang ngangken, sapuniki pasaur danene: "Tiang puniki boya ja Ida Sang Prabu Sane Kajanjiang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa." Utusan punika raris mataken malih, "Yen sapunika, sirake sujatinne ragane puniki? Punapike ragane Nabi Elia?" Pasaur Dane Yohanes, "Tiang boya ja nabine punika." "Punapike ragane nabi sane ajap-ajap tiang?" Sapunika pitaken utusane malih. Dane Yohanes malih masaur, "Boya, tiang boya nabine punika." Utusane punika raris matur asapuniki: "Yen asapunika, sirake sujatinne ragane puniki? Indayang nikayang ring tiang." mangda becik antuk tiang ngaturang ring anake sane ngutus tiang. Sapunapike pangangken ragane?" Dane Yohanes raris masaur saha ngetus pangandikan Nabi Yesaya kadi asapuniki: "Tiang puniki wantah suaran anak sane gelur-gelur ring tegal belakange, sapuniki: 'Lempengangja margin Ida Sang Panembahan.'" Parautusane punika kutus antuk anak saking golongan Parisi. Utusane mataken ring Dane Yohanes, sapuniki: "Yen ragane boya ja Sang Prabu Sane Kajanjiang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa, maliha boya Nabi Elia miwah nabine sane ajap-ajap tiang, napi awinanipun ragane nglukat anak?" Dane Yohanes raris nyaurin sapuniki: "Tiang nglukat anak antuk toya, nanging ring pantaran ragane wenten anak sane tan uningin ragane. Anake punika rauh ungkuran ring tiang, kadi rasa ngusud buk padan Idane kewanten, tiang nenten pantes." Paindikane punika mamargi ring kota Betania, dangin Tukad Yordane, ring genah Dane Yohanes nglukat anak. Benjangipun, Dane Yohanes nyingakin Ida Hyang Yesus rauh maranin dane, tumuli dane mabaos asapuniki: "Aksija Panak Biri-birin Ida Sang Hyang Widi Wasa, sane pacang mrastayang dosan jagate. Ida punika sane sampun baosang tiang dipidan, asapuniki: 'Ungkuran ring tiang pacang wenten anak rauh. Anake punika luihan ring tiang, santukan Ida sampun wenten sadurung tiang lekad.' Sane riin, tiang durung uning ring Ida, nanging rauh tiange nglukat anak antuk toya, mangda Ida kauningin antuk bangsa Israel." Puniki kasaksian Dane Yohanes. "Tiang sampun ngantenang Roh Ida Sang Hyang Widi Wasa, sane tumurunnyane saking suarga, tan bina sakadi paksi darane, raris nglingganin Ida. Duk punika tiang durung uning ring Ida, nanging Ida Sang Hyang Widi Wasa sane ngutus tiang nglukat antuk toya, Ida ngandika ring tiang sapuniki: 'Anake ane katonang kita katurunin tur kalingganin baan Roh Ida Sang Hyang Widi Wasa, ento suba Ida ane lakar nglukat baan Roh Ida Sang Hyang Widi Wasa.' Sane mangkin tiang sampun ngatonang indike punika, tur tiang nuturang ring ragane, mungguing Ida punika Putran Ida Sang Hyang Widi Wasa." Benjangipun Dane Yohanes malih wenten ring genahe punika sareng ring sisian danene kekalih. Duk nyingak Ida Hyang Yesus nglintang irika, dane mabaos asapuniki: "Tingalinja Panak Biri-birin Ida Sang Hyang Widi Wasa!" Rikala sisiane kekalih miragiang pangandikan Dane Yohanes kadi asapunika, dane sareng kalih raris ngetut pamargin Ida Hyang Yesus. Ida Hyang Yesus tumuli matulihan, cingak Ida sang kalih ngetut pamargin Idane. Ida raris ngandika sapuniki: "Apa ane alih cening?" Sang kalih matur, "Nawegang Rabi, ring dija Rabi malinggih?" Rabi pitegesipun guru. Ida Hyang Yesus raris ngandika, "Maija delokin." Dane raris ngiringang Ida, tur panggihin dane genah Idane. Ring rahinane punika, sang kalih ngiring Ida irika. Daweg punika sawatara wenten jam 4 nyoreang. Salah satunggiling anake kekalih sane miragiang pangandikan Dane Yohanes, tur ngetut pamargin Ida Hyang Yesus, mapesengan Andreas, semeton Dane Simon Petrus. Digelis Dane Andreas ngrereh semeton danene Simon, tur sasampune kapanggih, Dane Andreas mabaos sapuniki: "Tiang suba nepukin Sang Mesias, Sang Prabu Ane Kajanjiang baan Ida Sang Hyang Widi Wasa." Mesias, turah Yunani tegesipun Sang Kristus. Dane raris ngatehang Dane Simon ka ajeng Ida Hyang Yesus. Wau Ida Hyang Yesus nyingakin dane, Ida raris ngandika sapuniki, "Cening Simon, pianak Yohanes, cening lakar adanin Guru Kepas." Kepas punika pateh ring Petrus, Petrus turah Yunani, sane mapiteges batu kaang. Benjangipun Ida Hyang Yesus mapakayun lunga ka wewengkon Galilea. Irika Ida manggihin Dane Pilipus, Ida raris ngandika asapuniki, "Maija tututin Guru." Pilipus punika uedan kota Betsaida, tunggal kota sareng Andreas miwah Petrus. Dane Pilipus raris matemu ring Dane Natanael, tumuli Dane Pilipus mabaos sapuniki, "Tiang suba nepukin Ida, ane kasuratang di Cakepan Torate baan Nabi Musa muah baan paranabine. Ida ento Yesus, okan Dane Yusup uli kota Nasaret." "Dija bisa ada unduk ane luih teka uli kota Nasaret?" Dane Pilipus raris mabaos sapuniki, "Maija, tingalin." Rikala Ida Hyang Yesus ngaksi Dane Natanael rauh tangkil, Ida raris ngandika asapuniki, "Ne tuah mula anak Israel sujati, ane tuara ngelah daya pekel." "Guru, napi awinan dados Guru uning ring titiang?" "Satonden Pilipus ngaukin cening, Guru suba ningalin cening di batan punyan aane." Dane Natanael tumuli matur, "Guru puniki sujati Putran Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ratun bangsa Israel." Ida raris ngandika sapuniki, "Apa cening pracaya baana Guru ngorahang suba ningalin cening di batan punyan aane ento? Cening lakar ningalin unduk ane luihan teken ento. Saking sujati Guru ngorahin cening, cening lakar ngatonang suargane mampakan, tur paramalaekat Ida Sang Hyang Widi Wasa menek tuun sig Ida Sang Putraning Manusa, Utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa." Yohanes paos 2. Sasampune maletan kalih rahina, raris wenten karya nganten ring kota Kana, wewengkon Galilea. Ibun Ida Hyang Yesus wenten irika. Sapunika taler Ida Hyang Yesus miwah parasisian Idane katurin rauh ring karyane punika. Rikala sang madue karya punika kakirangan anggur, ibun Idane raris mabaos ring Ida Hyang Yesus, sapuniki: "Anggur anake ane ngelah gaene telah." "Ibu, sampunangja Ibu makayunin paindikan Tiange, santukan panemayan Tiange durung rauh." Ibun Idane raris ngandika ring pangayah sang madue karyane, sapuniki: "Apaja ane nikayang Ida, laksanayangja buka keto." Irika wenten gebeh nemnem wadah toya sane manut adat Yahudine kangge buat mabaseh. Asing-asing gebehe punika dagingipun wenten sawatara 3 jun. "Isininja yeh gebehe ene makejang." Gebeh-gebehe punika raris kadagingin toya ngantos bek. Raris Ida ngandika sapuniki, "Lautang jani séndok, aturin pangénter karyané." Toyané punika raris kabakta ring pangénter karyané. Pangénter karyané ngecapin toya sané sampun dados anggur punika, nanging dané tan uning saking dija panangkannya. Wantah parapangayahé sané nyéndok toyané sané uning ring indiké punika. Irika pangénter karyané raris ngaturin sang panganténé lanang, tur mabaos sapuniki: "Biasané, angguré sané becik dumunan kanggén tamiu, tur sasampuné tamiuné sami pada waneh, wau angguré sané kaonan. Nanging ragané kari nyimpen angguré sané becik rauh mangkin." Asapunika Ida Hyang Yesus ngardi praciri sané pangawit ring kota Kana, wewengkon Galilea. Malantaran punika, Ida nyinahang kaluihan Idané, raris parasisian Idané sami pada pracaya ring Ida. Wusan punika, Ida Hyang Yesus miwah ibun Idané raris lunga ka kota Kapernaum, kairing antuk parasemeton miwah parasisian Idané. Irika Ida jenek makudang-kudang rahina. Rikala Rerainan Paskah Yahudine sampun nampek, Ida Hyang Yesus raris lunga ka kota Yerusalem. Ring jaba tengah Perhyangan Agunge, Ida nyingak anak madolan banteng, biri-biri miwah paksi dara, samaliha wenten anak nukarang jinah negak ring samping mejanipune. Pramangkin Ida ngambil tali kanggen pecut, raris Ida nundung anake punika sami rauhing biri-biri, banteng, paksi darane, sami kulah saking Perhyangan Agunge punika. Samaliha jinah anake sane nukarang jinah kasambehang, tur mejannyane kalingebang. Raris Ida ngandika ring anake sane ngadol paksi dara, sapuniki: "Kisidang makejang barang-barange ene uli dini. Purin Ajin Tiange eda anggona peken." Parasisian Idane raris eling ring kecap Cakepan Sucine sane kadi asapuniki: "Tresnan Titiange ring purin Palungguh IRatu, ngawinang Titiang nandang erang." Parapangageng Yahudine raris ngrauhin Ida, sapuniki aturnya: "Buktiangja antuk praciri, mungguing Ragane madue wewenang ngamargiang indike punika." "Uugja Perhyangan Agunge ene, Tiang lakar ngwangun buin sajeroning makatelun." Wong Yahudine raris matur, "46 taun suenipun anake ngwangun Perhyangan Agunge puniki. Jeg Ragane pacang ngwangun sajeroning tigang rahina?" Perhyangan Agung sane baosang Ida, sujatinipun anggan Idane ngraga. Sasampune Ida matangi saking pantaran anake padem, wau parasisian Idane eling ring pangandikan Idane sane kadi asapunika, tur dane pracaya ring Cakepan Sucine miwah ring pangandikan Idane punika. Daweg Ida Hyang Yesus wenten ring kota Yerusalem, ring Rerainan Paskahe punika, akeh anake pada pracaya ring Ida, malantaran ngantenang praciri-praciri sane kardi Ida. Nanging Ida tan kayun pracaya ring ipun, santukan Ida wikan pisan ring kawentenannyane sami. Ida tan mamuatang mangda wenten anak sane ngaturin Ida piuning ngeniang indik manusa, santukan Ida wikan ring pidaging manah manusane sami. Wenten satunggiling pamimpin rakyat Yahudi, anggota golongan Parisi sane mapesengan Nikodemus. Anake punika rauh tangkil ring Ida Hyang Yesus rikala wengi, tur matur sapuniki: "Inggih Guru, tiang sareng sami uning, mungguing Guru puniki kutus antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa, santukan tan wenten anak sane mrasidayang ngardi praciri-praciri sane tawah-tawah, sakadi sane kardi Guru, sajawining anak sane kayangin antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa." Ida Hyang Yesus raris ngandika, "Saking sujati Tiang mabaos ring ragane, mungguing tan wenten anak sane mrasidayang dados kaulan Ida Sang Hyang Widi Wasa, yen anake punika tan kembasang malih." "Sapunapi antuka anak sane sampun lingsir prasida jagi kembasang malih? Punapi ipun mrasidayang ngranjing malih ring garba wasan memenipune, tur kembasang malih?" "Saking sujati Tiang mabaos ring ragane, asing-asing anak sane tan kembasang saking toya miwah Roh, anake punika tan mrasidayang dados kaulan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sane embas sacara sekala, punika mawak sekala, nanging sane embas saking Roh punika maraga roh. Sampunang ragane angob, yening Tiang maosang, mungguing ragane patut kembasang malih. Sakadi angine mampeh sakita karepne, tur ragane mirengang kuusane, nanging ragane tan uning saking dija panangkannya miwah kija pangungsinnya. Sapunika taler anake sane embas saking Roh Ida Sang Hyang Widi Wasa." Dane Nikodemus matur pitaken, "Sapunapike paindikane kadi asapunika prasida kasidan?" "Boyake ragane guru sane utama ring Israel? Napi awinan indike punika tan karesep antuk ragane? Saking sujati Tiang mabaos ring ragane, mungguing sane baosang Tiang punika paindikan sane uningin Tiang miwah sane sampun kantenang Tiang. Nanging ragane tan kayun nampi baos Tiange. Tiang maosang paindikan sane sekala ring ragane, nanging ragane tan pracaya, napi malih yening Tiang maosang paindikan sane wenten ring suarga. Santukan durung naenin wenten anak munggah ka suarga, sajawining Ida Sang Putraning Manusa, utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sane sampun tedun saking suarga. Sakadi dane Nabi Musa sane riin sampun ngantungang arca ula sane kakardi antuk temaga ring tegal melakange, kadi asapunika taler Ida Sang Putraning Manusa, utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa, patut kapentang ring salibe, mangda asing-asing anak sane pracaya ring Ida pada molih urip sane langgeng. Santukan kadi asapunika ageng sih pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa marep ring jagate, jantos Ida maicayang Putran Idane sane tunggal, mangda asing-asing anak sane pracaya ring Ida sampunang katiben pati, nanging molih urip langgeng. Duaning Ida Sang Hyang Widi Wasa ngutus Putran Idane ka jagate, boyaja buat nepasin, nanging buat ngrahayuang jagate. Asing-asing anak sane pracaya ring Ida Sang Putra tan jagi kasisipang, nanging asing-asing anak sane tan pracaya sampun kasisipang, santukan ipun tan pracaya ring Putran Ida Sang Hyang Widi Wasa sane tunggal. Sapuniki tetepasane puniki: Galange sampun rauh ring jagate, nanging manusane kantun kuduan ring peteng bandingang ring galang, santukan laksananipune corah. Asing-asing anak sane malaksana corah, geting marep ring galange, tur ipun tan ja pacang rauh ring galange, mangda kacorahanipune tan katon. Nanging anake sane malaksana patut, ipun ngrereh galang, mangda sinah mungguing laksanannyane punika manut ring pakarsan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Wusan punika, Ida Hyang Yesus miwah parasisian Idane raris lunga ka wewengkon Yudea. Irika Ida jenek makudang-kudang rahina sarwi nglukat anak. Duk punika, Dane Yohanes taler nuju nglukat anak ring Desa Ainon, nampek ring Desa Salim, santukan irika akeh wenten toya, tur anake sami pada rauh mrika nunas lelukatan. Daweg punika Dane Yohanes durung kapangkeng. Murid-murid Dane Yohanes matembung baos sareng ring satunggiling anak Yahudi, ngeniang indik pidabdab mabresih. Ipun sami raris nangkil ring Dane Yohanes, saha matur sapuniki: "Guru, anake sane dipidan sareng-sareng ring Guru dangin Tukad Yordane, tur sane indiknyane sampun nikayang Guru, anake punika mangkin taler nglukat tur anake sami pada mrika." Dane Yohanes raris masaur sapuniki: "Tusing ada anak ngelah wewenang, sajaba yening ia kapaicain baan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Cening dadi saksin raos Gurune, mungguing Guru ene tidong Sang Prabu Ane Kajanjiang baan Ida Sang Hyang Widi Wasa, Guru tuah kutus ngriinin pamargin Idane. Pangantene muani ane mula ngelahang pangantene eluh, timpal pangantene muani tuah ngabih dogen, tur ia pada liang idepnyane ningeh munyin pangantene muani. Aketo masih jani idep Gurune suba kabekin baan liang. Ida ane mula patut sayan kabinawa, nanging Guru sayan lungsur. Ida ane rauh uli baduur, mula tuah luihan teken saluiring ane ada. Ane kawitna uli gumine, ento mula mawak sekala, tur nuturang unduk kasekalan. Nanging Sang ane rauh uli suarga, mula tuah agungan teken saluiring ane ada makejang. Ida midartayang ane suba aksi muah pireng Ida, nanging tusing ada anak ane nampi pidartan Idane. Nyenja nampi pidartan Idane, anake ento muktiang, mungguing Ida Sang Hyang Widi Wasa maraga sujati. Ida ane kutus baan Ida Sang Hyang Widi Wasa ento, Ida midartayang sabdan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sawireh Ida Sang Hyang Widi Wasa suba maicayang Roh Idane tan papegatan teken Ida ane kutus ento. Ida Sang Aji tresna asih tekening Ida Sang Putra, tur saluiring kakuasan suba kasuksrahang teken Ida Sang Putra. Nyenja pracaya teken Ida Sang Putra, anake ento lakar molih urip langgeng. Nanging nyenja ane piwal teken Ida Sang Putra, anake ento tusing lakar nemu urip, tur kena pidukan Ida Sang Hyang Widi Wasa salawas-lawasnya. Yohanes paos 4. Duk punika, jadma golongan Parisine sampun miragi indik Ida Hyang Yesus, akehan polih sisia ring Dane Yohanes, maliha akehan nglukat anak. Yadiastun Ida ngraga tan nglukat, nanging wantah sisian Idane kewanten. Sasampune Ida wikan ring indike punika, raris Ida nilar wewengkon Yudea, tur mawali ka wewengkon Galilea, pamargin Ida nglintangin wewengkon Samaria. Ida tumuli rauh ring satunggiling kota Samaria, sane mawasta Sikar. Kota punika nampek ring pategalan Dane Yusup, pecak tetamian saking ajin danene, inggih punika Dane Yakub. Irika wenten sember, sane pecak kakardi antuk Dane Yakub. Santukan Ida Hyang Yesus marasa kaleson mamargi, Ida raris malinggih ring sisin sembere punika. Duk punika, nuju tengai tepet. Tan dumade wenten anak istri wong Samaria, rauh ngrereh toya. Ida Hyang Yesus raris ngandika ring ipun, sapuniki: "Icen ja tiang nunas toya akidik." Duk punika, sisian Idane katuju, sami ka kota numbas ajengan. "Napi awinan ragane wong Yahudi dados ngarsayang toya ring tiang, wong Samaria?" Santukan wong Yahudine nenten nyak masidikara marep ring wong Samariane. "Yening ragane wiakti uning ring paican Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur uning ring anake sane ngarsayang toya ring ragane, sinah ragane jaga nunas toya ring Ida, tur Ida pacang mapaica toya urip ring ragane." "Inggih jero anak lanang, ragane tan makta timba, samaliha semere puniki dalem pisan. Saking dija ragane jaga molih toya urip punika? Dane Yakub leluur tiange sampun matamiang semere puniki buat tiang sareng sami. Dane miwah okan-okan danene, samaliha ingon-ingon danene, sami nginem saking semere puniki. Punapi ragane, minab luihan ring Dane Yakub punika?" "Sapasiraja nginum toyane puniki, ipun pacang bedak malih. Nanging sapasiraja nginum toya sane pacang wehin Tiang, anake punika tan pacang bedak malih salami-laminnya, santukan toya sane pacang wehin Tiang punika pacang dados toya empul ring deweknyane, sane tansah membah tur ngranayang ipun molih urip langgeng." "Jero, icenja tiang toyane punika, mangda tiang tan bedak malih, tur tan buat malih mriki ngrereh toya." "Inggih, mrikaja rereh rabin ragane, tur mawalija malih mriki." "Tiang tan maderbe kurenan." "Yakti kadi baos ragane. Mungguing ragane tan maderbe rabi. Ping lima sampun ragane marabian, tur anake sane nungguin ragane mangkin punika sujatinne boya rabin ragane. Patut pisan baos ragane." "Inggih, Jero. Sami mangkin sampun tatas antuk tiang, mungguing Jerone puniki maraga nabi. Para leluur tiange bangsa Samaria sami nyungsung Ida Sang Hyang Widi Wasa ring pucak bukite puniki, nanging Jerone bangsa Yahudi maosang wantah ring kota Yerusalem genahe sane patut buat nyungsung Ida Sang Hyang Widi Wasa." "Ih anak istri, pracayaja ring Tiang. Pacang wenten masanipun, mungguing anake jaga mabakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, boyaja ring pucak bukite puniki, wiadin ring kota Yerusalem. Ragane wong Samaria, sujatinipun nyungsung sane tan uningin ragane. Nanging Tiang wong Yahudi pada nyungsung sane uningin Tiang, santukan karahayuane punika mula rauhnya malantaran bangsa Yahudi. Nanging jaga rauh masane, tur sane mangkin sampun iriki, mungguing Roh Ida Sang Hyang Widi Wasa pacang nglugrain manusane maktinin Ida Sang Hyang Widi Wasa sajeroning roh miwah kasujatian. Tur anake sane kadi asapunika sane karsayang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa mangda maktinin Ida. Ida Sang Hyang Widi Wasa punika maraga Roh, punika awinan anake sane mabakti ring Ida patut mabakti ring Ida sajeroning roh miwah kasujatian." "Inggih, tiang uning, mungguing Sang Prabu Sane Kajanjiang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa, inggih punika Sang Kristus, pacang rauh. Yening Ida sampun rauh, Ida pacang midartayang indike punika sami ring tiang sinamian." Pasaur Idane, "Tiang sane ajak ragane mabaos, puniki sampun Ida." Daweg punika ugi, parasisian Idane rauh tur dane sami angob, ngantenang Ida mabebaosan sareng ring anak istri adiri. Nanging dane tan purun mataken ring anake istri punika, indik kabuatan Idane, wiadin nunasang ring Ida, napi awinan Ida mabebaosan sareng anake istri punika. Anake istri punika raris nilar jun ipune, tumuli mawali ka kota. Irika ipun ngortiang ring anake akeh, sapuniki: "Ngiringja cingakin, irika wenten anak sane uning ring saluiring parisolah tiange, menawita anake punika Sang Prabu Sane Kajanjiang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa." Anake sami raris pada medal saking kotannyane, maranin Ida Hyang Yesus. Duk punika parasisian Idane raris matur ring Ida sapuniki: "Guru, durusang ngrayunang." Nanging Ida masaur sapuniki: "Ada dedaaran Gurune ane tusing tawang cening." Parasisian Idane sami pada saling takenin sapuniki: "Apa suba ada miribne anak ane ngaturin Ida rayunan?" Ida malih ngandika sapuniki: "Dedaaran Gurune nah ento nglaksanayang pakarsan Ida ane ngutus Guru, tur muputang pakaryan Idane ane suba kaserahang teken Guru. Cening ngraosang buin 4 bulan suba masan manyi. Nanging Guru ngorahin cening, tegarangja pedasin carike, singke padine makejang pada kuning tur suba nyanang anyi? Ane jani para paderepe pada nampi upah, tur pada munduhang pamupon buat idup ane langgeng, kanti anake ane mamula muah paderepe makejang pada maliang-liang. Misi pesan sesonggané kéné, anak lén ané mamula, anak lén ané nganyi. Guru ngutus cening manyi di cariké ané tusing gegarapan ceningé. Anak lén ané ngarap, cening ané ngalapin pamupunnyané." Akéh pisan jadma Samariané saking kota punika pada pracaya ring Ida, malantaran baos anaké istri punika sané asapuniki, "Anaké punika uning ring saluiring parisolah tiangé." Sasampuné anak Samariané punika kapanggih ring Ida, irika ipun pada nunas, mangda Ida ledang makolem irika. Punika awinan Ida masandekan irika kalih rahina. Sayan akéh malih anaké pracaya ring Ida Hyang Yesus, malantaran paurukan Idané. Raris anaké punika sami mapajar ring anaké istri punika, asapuniki, "Ané jani tiang ajak makejang pracaya ring Ida, sing ja buin uli krana raos Iluhé, nanging ulihan tiang ajak makejang suba pada ningeh sabdan Idané, tur jani tiang pada pracaya mungguing Ida ento sujati Sang Juru Rahayun jagaté." Sasampuné kalih rahina, Ida raris ngungsi wewengkon Galilea. Ida ngraga sampun ngandikayang, mungguing satunggiling nabi tan jagi kajiang ring kota uedannyané. Duk Ida rauh ring wewengkon Galilea, raris wong Galileané sami pada mendak Ida, santukan ipun sami ngantenang pakardin Idané ring kota Yerusalem, duk Rerainan Paskahe sane wau lintang. Daweg punika, ipun sami taler pada munggah ka kota Yerusalem buat marerainan. Ida Hyang Yesus malih lunga ka kota Kana ring wewengkon Galilea, ring kota pecak genah Ida ngobah toya dados anggur. Ring kota Kapernaum, wenten satunggiling pagawe pamrentah sane okannyane lanang nuju sungkan. Rikala dane mireng, mungguing Ida Hyang Yesus sampun rauh saking wewengkon Yudea ka wewengkon Galilea, raris dane tangkil ring Ida saha nunas, mangda Ida rauh ka kota Kapernaum, tur nyegerang okan danene, sane sungkan tambis-tambis seda. "Yen ragane tan manggihin praciri sane tawah, ragane tan pracaya." Pegawene punika raris matur, sapuniki: "Duh Guru, nawegang ledang ugi rauh, sadurung pianak titiange padem." Pangandikan Idane ring dane: "Mrikaja mantuk. Okan ragane sampun kenak." Anake punika pracaya ring pangandikan Idane, tumuli dane budal. Kantun ring margi, rauh parekan danene, mapagin tur nguningayang mungguing okan danene sampun kenak. Pegawene punika raris mataken ring parekane, kali napi okan danene sampun kenak. Ipun sami masaur, "Dibi jam 1 nyoreang dane kenak." Pegawene punika raris eling, mungguing ring dauh punika Ida Hyang Yesus ngandika sapuniki: "Okan ragane sampun kenak." Irika dane sakulawarga raris sami pada pracaya ring Ida Hyang Yesus. Puniki praciri sane kaping kalih sane kakardi antuk Ida Hyang Yesus, sasampun mawali saking wewengkon Yudea ka wewengkon Galilea. Yohanes paos 5. Wusan punika, Ida Hyang Yesus raris lunga ka kota Yerusalem, santukan wenten rerainan bangsa Yahudi. Irika ring kota Yerusalem, nampek ring kori sane mawasta Kori Biri-biri, wenten tlaga, sane manut basa Ibrani mawasta Betesda. Ring sisin tlagane punika, wenten genah masayuban lelima. Ring genah-genahe punika, akeh wenten anak sakit, minakadin ipun anak buta, anak perot miwah rumpuh. Ipun sami nyantosang toyan tlagane maklencokan. Santukan ring sapunapine, wenten malaekat tedun ka tlagane, tur nglencokang toyan tlagane punika. Sang sungkan sane pinih dumun macebur ring tlagane, sasampun toyan tlagane maplencokan, ipun pacang seger saking pinakitipune. Irika wenten anak sane nandang pinakit sampun 38 taun suenipun. Daweg Ida Hyang Yesus ngaksi anake punika masare irika, samaliha Ida wikan, mungguing anake punika sampun sue mataanan, raris Ida ngandika ring ipun, sapuniki: "Apa ragane mabudi seger?" Matur anake sungkan punika, "Inggih, Jero, tan wenten anak sane nyeburang tiang ring tlagane, rikala toyane maklencokan. Maliha wau tiang mamargi mrika, sampun wenten anak sane ngriinin tiang." "Nah, jani bangunja, tur gulung tikeh ragane, laut majalanja." Pramangkin ipun seger, raris ngulung tikehnyane, tumuli mamargi. He picked up his mat and started walking. Duk punika nuju rahina Sabat. Punika awinan parapangageng Yahudine ngandika ring anake sane wau seger punika, asapuniki: "Ene jani dina Sabat, tusing dadi negen tikeh." Nanging anake punika masaur sapuniki: "Anake sane nyegerang tiang punika, sane ngengken tiang mamargi tur negen tikeh tiange." "Nyenke ento ane nunden jerone majalan tur negen tikeh jerone?" Nanging ipun tan uning, sapasira anake sane nyegerang ipun, santukan akeh pisan anake irika, tur Ida Hyang Yesus sampun maklieng medal saking irika. Tan sue, Ida Hyang Yesus manggihin anake punika ring Perhyangan Agung. Ida raris ngandika sapuniki: "Nah, jani ragane suba seger. Suudja ngae dosa, apang eda sengkalane ane gedenan buin nibenin ragane." Ipun raris medal, tumuli nguningayang ring pangageng anak Yahudine, mungguing Ida Hyang Yesus sane sampun nyegerang ipun. Punika awinanipun, ngawitin saking rahinane punika, parapangageng anak Yahudine mapakibeh nyangsarain Ida Hyang Yesus, santukan Ida nyegerang anak ring rahina Sabat. Nanging Ida Hyang Yesus ngandika ring dane sapuniki: "Ajin Tiange rauh mangkin tansah makarya, punika awinannya Tiang taler patut tansah magae." Pangandikan Idane punika ngawinang parapangageng anak Yahudine sayan sarat pakayunane, jaga nyedayang Ida. Boyaja malantaran Ida mamurug awig-awig rahina Sabate kewanten, nanging taler malantaran Ida ngangkenin Ida Sang Hyang Widi Wasa dados Ajin Idane. Indike punika amada-mada Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Hyang Yesus raris masaur ring dane sapuniki: "Tiang nguningayang ring ragane, sujatinipun Sang Putra ngraga tan mrasidayang ngardi punapa-punapi, yening Ida tan nyingakin napi sane kakardi antuk Ida Sang Aji, santukan napija luire sane kakardi antuk Ida Sang Aji, punika taler sane kakardi antuk Ida Sang Putra. Santukan Ida Sang Aji tresna asih ring Sang Putra, tur Ida nyinahang saluiring sane kardi Ida ring Sang Putra. Samaliha Ida Sang Aji pacang nyinahang malih pakardin Idane sane luihan ring sakancan sane sampun kardi Ida, ngantos ragane sami pada angob. Sakadi Ida Sang Aji nangiang anak padem, kadi asapunika taler Ida Sang Putra mapaica urip ring anak sane arsayang Ida. Sang Aji tan jagi nepasin sapasira jua, santukan Ida sampun nyerahang tetepasan punika ring Sang Putra, mangdane sakancan manusane bakti ring Sang Putra, sakadi baktinnyane ring Sang Aji. Sapasiraja tan bakti ring Sang Putra, ipun taler tan bakti ring Sang Aji sane ngutus Ida Sang Putra. Tiang nguningayang ring ragane, sujatinne sapasiraja sane mirengang raos Tiange, tur pracaya ring Ida sane ngutus Tiang, ipun molih urip langgeng. Ipun tan pacang katepasin malih, santukan ipun sampun magingsir saking wewengkon sang pati, ka wewengkon sang maraga urip. Sujatinipun, Tiang nguningayang ring ragane, pacang rauh masanipun, malahan sane mangkin sampun rauh, mungguing anake padem pacang miragiang sabdan Putran Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur asing-asing anak sane miragi pacang urip. Santukan kadi Sang Aji maraga wit urip, asapunika taler Ida sampun nadosang Putran Idane wit urip. Sang Aji sampun ngicen Sang Putra kakuasaan buat nepasin, santukan Sang Putra punika Sang Putraning Manusa utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sampunang ragane angob ring paindikane punika, santukan pacang rauh panemayannya, mungguing sawatek anake sane sampun padem pacang miragi sabdan Idane, tur ipun pada medal saking pamendemannyane. Sakancan anake sane sampun malaksana ayu, ipun pacang bangun tur pacang polih urip. Sawatek anake sane mapakardi ala, ipun pacang bangun tur kasisipang. Tiang newek tan nyidayang nglaksanayang punapa-punapi manut sakita karep Tiange. Tiang ngamargiang tetepasan manut pituduh Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning punika, tetepasan Tiange adil, santukan Tiang ngamargiang tetepasan tan ja manut sakita karep Tiange, nanging manut pakarsan Ida sane ngutus Tiang. Yening Tiang nyaksiang dewek Tiange, sinah kasaksian Tiange punika tan sida kanggen bukti sane patut. Nanging wenten anak lian sane nyaksiang indik dewek Tiange, tur Tiang uning, mungguing kasaksian Idane punika patut. Ragane sampun ngutus utusan maranin Dane Yohanes, tur dane taler sampun ngicen kasaksian ngeniang indik sane sujati, inggih punika indik Tiange. Yadiastun Tiang newek tan muatang kasaksian saking i manusa, nanging punika aturang Tiang ring ragane, mangda ragane molih karahayuan. Dane Yohanes punika waluya kadi damar sane ngendih, tur masinar galang, tur ragane rumasa lega kasunarin akebiasan. Nanging Tiang maderbe saksi sane utamaan bandingang ring kasaksian Dane Yohanes, inggih punika saluiring pakaryan Tiange sane sampun kapituduhang ring Tiang antuk Ida Sang Aji, sane patut laksanayang Tiang. Pakaryane sane garap Tiang mangkin, punika sane pinaka saksi buat Tiang, mungguing Tiang kutus antuk Ida Sang Aji. Sang Aji sane sampun ngutus Tiang, Ida sampun nyaksiang paindikan Tiange. Ragane tan naenin mirengang pawecanan Idane, swabawan Idane taler tan naen cingakin ragane. Samaliha sabdan Idane taler tan leket ring kayun ragane, santukan ragane tan pracaya ring Sang sane utus Ida. Ragane nyantep pisan nureksain Cakepan Suci, santukan manut panyengguh ragane, ragane pacang molih urip langgeng saking Cakepan Sucine punika. Sujatinipun, Cakepan Sucine punika taler nyaksiang indik Tiange. Nanging ragane tan kayun rauh ring Tiang, mangda ragane polih urip. Tiang tan ja mamuatang mangda kajungjungang antuk i manusa. Nanging ngeniang indik ragane, Tiang uning, mungguing ragane tan madue astiti bakti marep ring Ida Sang Hyang Widi Wasa sajeroning pakayunan ragane. Tiang rauh sajeroning kakuasaan Ida Sang Aji, nanging ragane tan kayun nampi Tiang. Nanging yen wenten anak siosan rauh nganggen kakuasaannyane newek, ragane pacang nampi anake punika. Sapunapi antuk ragane pacang pracaya, santukan ragane kantun muatang, mangda saling ajiang ring pantaran manusa, nanging tan muatang mangda kajiang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa sane tunggal punika? Sampunang ragane nyengguhang, mungguing Tiang pacang nalih ragane ring ajeng Ida Sang Aji. Dane Nabi Musa pacang nalih ragane, Inggih punika Dane Musa, sane ajap-ajap ragane punika. Yening ragane saking sujati pracaya ring Nabi Musa, sampun sinah ragane taler pracaya ring tiang, santukan Dane Musa taler sampun nyuratang indik tiange. Nanging yening ragane tan pracaya ring sane kasuratang antuk Dane Musa, sapunapi antuk ragane pacang pracaya ring sane baosang tiang?" Yohanes paos 6. Sawusan punika, Ida Hyang Yesus raris mawali malayar, ngungsi pasisi kangin Danu Galileane. Danu punika taler mawasta Danu Tiberias. Anake akeh pada mabered ngetut pamargin Idane, santukan ipun sami sampun pada ngantenang praciri sane ngangobin, sane kardi Ida marep ring anake sakit. Ida Hyang Yesus raris munggah ka bukite, tumuli malinggih, kasarengin antuk sisian Idane. Duk punika Rerainan Paskah bangsa Yahudine sampun nampek. Rikala Ida maksian ring kiwa tengen Idane, Ida nyingak anak akeh pisan rauh maranin Ida, raris Ida ngandika ring Dane Pilipus kadi asapuniki: "Dija jani meli dedaaran buat anake makejang ene?" Ida ngandika kadi asapunika buat nyugjugin dane, sujatinnya Ida sampun wikan ring sane pacang karyanin Ida. Dane Pilipus raris masaur sapuniki: "Guru, ajengan mapangarga 100 jinah perak durung jangkep buat anake akeh puniki, yadiastun suang-suang polih pada makedik." Salah tunggal sisian Idane sane tiosan, inggih punika Dane Andreas, semeton Dane Petrus, matur asapuniki: "Puniki wenten anak alit mabekel roti limang bungkul miwah ulam kekalih. Nanging napi pikenohipun buat anake sane amunika akehipun?" Ida Hyang Yesus raris ngandika ring parasisian Idane, asapuniki: "Tundenja anake ento pada nekak." Genahe punika sambah tumbuhin padang. Anake akeh punika tumuli negak, sane lanang kewanten akehipun wenten sawatara 5.000. Ida Hyang Yesus raris ngambil roti punika. Sasampune Ida matur panyuksma ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, rotine punika raris kacacarang ring anake akeh. Kadi asapunika taler ulame. Anake akeh punika raris pada nunas sakita karepipune. Sasampune sami pada wareg, Ida raris ngandika ring parasisian Idane makasami, asapuniki: "Punduhangja sisa-sisane, apang tusing makutang." Parasisiane raris pada munduhang sisa-sisan rotine, sane sampun katunas antuk anake akeh punika. Sisan rotine sane limang bungkul punika wenten 12 kranjang. Anake akeh sane ngantenang praciri agung sane kakardi antuk Ida Hyang Yesus punika, sami pada ngucap sapuniki: "Sujatinne, ene suba Sang Nabi, ane raosanga bakal rauh ka jagate." Santukan Ida Hyang Yesus uning ring manah anake akeh punika, mungguing ipun mabudi ngadegang Ida dados ratu, Ida raris makaon saking irika, ngungsi ka Bukite Praragayan. Nyoreang, parasisian Idane pada tedun ka sisin danune. Dane sami munggah ka jukunge raris malayar mawali ngungsi kota Kapernaum. Ngantos wengi Ida Hyang Yesus durung rauh, tur daweg punika angin lan ombake ageng pisan ring danune punika. Sasampun parasisiane malayar sawatara 5 kilo dohipun, dane ngantenang Ida Hyang Yesus mamargi ring duur toyane, tur maranin jukung danene. Punika awinan dane sami pada ajerih. Ida Hyang Yesus raris ngandika asapuniki: "Edaja jejeh, ene Guru." Wau dane jagi ngaturin Ida Hyang Yesus munggah ka jukunge, digelis dane sampun rauh ring genah sane katuju. Benjang semengipun, anake akeh sane madunungan ring pasisi kangin danune, sami pada uning, mungguing irika tan wenten jukung malih sajawining sane malayar punika. Ipun taler uning, mungguing Ida Hyang Yesus tan munggah ring jukunge punika sareng ring sisian Idane. Wantah parasisian Idane kewanten sane malayar. Duk punika, wenten jukung-jukung lianan sane wau rauh saking kota Tiberias, sedeng ngungsi ka genah anake akeh, pecak nunas roti, sasampune Ida ngaturang panyuksma ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Rikala anake akeh punika tan ngantenang Ida Hyang Yesus miwah parasisian Idane ring jukung-jukunge punika, anake akeh punika raris pada munggah ring jukung-jukunge punika, tumuli malayar ngungsi kota Kapernaum, jagi ngrereh Ida Hyang Yesus. Daweg anake akeh manggihin Ida Hyang Yesus ring pasisi kauh danune, ipun matur sapuniki: "Guru, kali napi Guru rauh iriki?" "Tiang ngorahin ragane, sujatine ragane ngruruh Tiang, ulihan ragane suba naar roti ngantos wareg, nanging tusing ulihan suba ningalin praciri ane gae Tiang. Edaja ragane sarat ngulati dedaaran ane lakar usak, nanging saratangja ngulati dedaaran ane bekelang ngungsi idup ane langgeng. Ida Sang Putraning Manusa utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa lakar ngicen ragane dedaarane ento. Sawireh Ida ane suba kabiseka tur kesahang baan Ida Sang Hyang Widi Wasa, nah ento Ida Sang Aji." Punapi sane patut kardi titiang buat nglaksanayang pakarsan Ida Sang Hyang Widi Wasa? Pakardi ane karsayang baan Ida Sang Hyang Widi Wasa, apanga kardi ragane, nah ento, pracayaja teken Ida ane kutus baan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Praciri napi sane kardi Guru, mangda titiang sami pada ngeton, raris pracaya ring Guru? Napi sane pacang kardi Guru? Paraleluur titiange sami sampun nunas roti manna ring tegal melakange, sakadi kecap Cakepan Sucine sapuniki: 'Ida mapaica roti saking suarga sane dados dedaarannyane.'" Sujatine Tiang ngorahang teken ragane, singja Nabi Musa ane ngicen ragane roti uli suarga, nanging ane ngicen ragane roti ane sujati uli suarga, nah ento Ajin Tiange. Krana roti ane kapaicayang baan Ida Sang Hyang Widi Wasa tedun uli suargan, tur Ida maicayang urip buat jagate. Ipun raris mapinunas sapuniki: "Guru, icenja titiang setata rotine punika." Ida Hyang Yesus malih ngandika, "Tiang ene roti idup. Nyenja ane teka sig Tiange, ia tusing lakar buin seduk. Nyenja ane pracaya teken Tiang, ia tusing lakar bedak. Tiang suba ngorahang teken ragane, yadianja ragane suba ningalin Tiang, nanging ragane tusing pracaya. Sakancan anak ane kaserahang teken Tiang baan Sang Aji, anake ento lakar teka sig Tiange, tur Tiang lakar tusingja nulak anake ane teka sig Tiange. Sawireh Tiang suba tumurun uli suargan, tusingja buat nyalanang keneh Tiange niri, nanging buat nglaksanayang pakarsan Ida ane ngutus Tiang. Ida Sang ane ngutus Tiang ngarsayang, apanga sakancan anak ane suba serahang Ida teken Tiang, tusingja ada ane ilangang Tiang, nanging apanga Tiang nguripang anake ento makejang manian di pamragat gumine. Sawireh ane karsayang baan Ida Sang Aji kene: apanga makejang anake ane ningalin Ida Sang Putra tur pracaya teken Ida muponin urip langgeng, Tiang lakar nguripang anake ento makejang di pamragat gumine." Jadma Yahudine raris sami pakrimik, santukan Ida Hyang Yesus maosang, mungguing Ida punika maraga roti sane tumurun saking suarga. Sapuniki baosipune: "Tusingke anake ene Yesus, pianak Yusupe? Iraga ajak makejang pada nawang meme muah bapane. Kenken dadi Ia bisa ngorahang dewekne turun uli suargan?" Ida raris masaur sapuniki: "Edaja ragane pada pakrimik ajak timpal. Adiriko tusing ada anak lakar nyidayang teka sig Tiange, yening anake ento tuara kadudut baan Ida Sang Aji ane ngutus Tiang, apanga Tiang nguripang anake ento di pamragat gumine. Ada mungguh di cakepan paranabine kene: 'Sakancan manusane pada kurukang baan Ida Sang Hyang Widi Wasa.' Sakancan anake ane suba madingehang tur nampi paurukan Ida Sang Aji, anake ento lakar teka maranin Tiang. Nanging ene tusingja mapiteges, mungguing suba ada anak ane ningalin Ida Sang Aji, tuah ane rauh uli Ida Sang Hyang Widi Wasa dogen ane suba nyingakin Ida Sang Aji. Saking jati-jati Tiang ngorahang teken ragane, nyenja ane pracaya, ia molih urip langgeng. Tiang ene roti idup. Paraleluur ragane pada naar roti manna di tegal melakange, nanging ajaka makejang suba pada mati. Ene rotine ane tumurun uli suargan, kene: nyenja naar rotine ento, ia tuara lakar mati-mati. Tiang ene roti idup ane tumurun uli suargan. Nyenja naar rotine ene, ia lakar idup sakayang-kayang. Roti ane lakar baang Tiang, nah ento awak Tiange, ane lakar serahang Tiang, apanga gumine muponin idup." "Kenkenanga anake ene lakar maang iraga naar awakne?" "Saking jati-jati Tiang ngorahang teken ragane, yening ragane tusing naar anggan Sang Putraning Manusa utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur nginem rah Idane, ragane tusing lakar ngelah idup sig padewekan ragane. Nyenja naar awak Tiange, tur nginem getih Tiange, ia lakar muponin idup langgeng. Tur mani wekas, di dina pamragat gumine, ia lakar uripang Tiang. Sawireh awak Tiange mula dedaaran ane sujati, tur getih Tiange mula inem-ineman ane sujati. Nyenja naar awak Tiange, tur nginem getih Tiange, nunggil teken Tiang, tur Tiang nunggil teken ia. Buka Sang Aji ane nyeneng, suba ngutus Tiang, tur Tiang idup uli krana Ida, aketo masih anake ane naar Tiang, ia lakar idup uli krana Tiang. Ene roti ane tumurun uli suargan. Rotine ene tusingja buka roti ane daara teken leluur iragane, tur ia suba pada mati. Anake ane naar rotine ene, ia lakar idup sakayang-kayang." Ida Hyang Yesus ngandikayang paindikane punika, daweg Ida mapaica paurukan ring perhyangan anak Yahudine ring kota Kapernaum. Duk punika akeh saking pantaran sisian Idane sane miragiang pangandikan Idane iwau, sane wetu baos danene kadi asapuniki: "Paurukan Idane ene bes wayah, nyen sida baana ngresepang?" Yadiastu tan wenten anak sane nguningayang ring Ida, nanging Ida Hyang Yesus wikan, mungguing parasisian Idane sami pada pakrimik, ngrimikang paindikane punika. Punika awinane Ida raris ngandika ring dane asapuniki: "Apake raos Gurune ibusan ngranayang cening pada bimbang? Lantas kenken lakara mani wekas, dikalane cening ngatonang Sang Putraning Manusa Utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa mawali munggah ka linggih Idane ane jati mula? Ane maicayang urip nah ento Roh Ida Sang Hyang Widi Wasa, kuasan manusane tusingja ada gunane. Raos Gurune ane suba tuturang Guru teken cening, ento urip. Yadian keto, di pantaran ceninge ada ane tuara pracaya." Saking pangawit, Ida Hyang Yesus sampun wikan, sapasira ring pantaran sisian Idane sane tan pracaya, tur sane pacang alpaka ring Ida. Ida nglanturang pangandikan Idane, sapuniki: "Ento awanan ibusan Guru ngorahang teken cening, mungguing adirika tusing ada anak ane lakar teka sig Gurune, yening ia tuara kalugrain baan Ida Sang Aji." Ngawit saking rahinane punika, akeh sisian Idane sane nilar Ida, tur tan malih ngiring Ida. "Apa cening lakar milu makaad?" Simon Petrus raris matur ring Ida, sapuniki: "Duh Sang Panembahan, sapasira sane jagi rereh titiang? Wantah Palungguh Ratu, sane madue sabda urip langgeng. Sane mangkin, titiang pracaya tur uning, mungguing Palungguh Ratu punika Sang Maraga Suci, sane kutus antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa." Pasaur Idane: "Tusingke Guru ane milih cening makaroras, nanging di pantaran ceninge ada aukud ane mawak setan." Ida mabaos kadi asapunika, ngeniang indik Dane Yudas, okan Simon Iskariote. Santukan Dane Yudas punika pacang alpaka ring Ida, yadiastu dane dados salah tunggal saking pantaran sisian Idane makaroras punika. Wusan punika, Ida Hyang Yesus raris mamargi nglelana ring wewengkon Galilea. Ida tan kayun nglelana ring wewengkon Yudia, santukan parapangageng anak Yahudine irika ngrincikang pangindrajala jagi nyedayang Ida. Daweg punika rerainan Yahudine sane mawasta Rerainan Pondok Daun sampun nampek. Duk punika parasemeton Idane mabaos ring Ida, asapuniki: "Ane jani melahan Beli matinggal uli dini, tur kemaja Beli ka wewengkon Yudea, apang parasisian Beline pada nepukin pakardin Beline. Krana anake ane makeneh apanga kabinawa, singja nglaksanayang gegaene di tongos-tongose ane sepi. Sawireh Beli nglaksanayang buka keto, melahan edengang ragan Beline teken anake liu." Mula parasemeton Idane punika taler tan pracaya ring Ida. "Panemayan Beline tonden teka, nanging buat Adi ajak makejang setata ada masanne. Gumine tusing bakal geting teken Adi, nanging gumine ento tansah geting teken Beli. Sawireh Beli setata bani merberang tingkahne ane corah. Nah, kemaja Adi pada marerainan. Beli tusing milu kema, krana panemayan Beline tonden teka." Asapunika pangandikan Idane, tur Ida kantun ring wewengkon Galilea. Sasampune parasemeton Idane lunga marerainan, Ida taler lunga mrika, sakewanten pamargin Idane tan gegalangan, nanging sesiliban. Daweg rerainane punika, parapangageng bangsa Yahudine pada ngrereh Ida, tur pati taken kadi asapuniki: "Dija ya lakuna Anake ento?" Anake akeh pada pakisi maosang indik Idane. Wenten anak sane maosang Ida sapuniki, "Ia anak sadu." Wenten taler sane maosang, "Ia demen nguluk-uluk rakyat." Nanging tan wenten anak sane purun gegalangan maosang indik Idane, santukan ipun sami pada ajerih ring parapangageng bangsa Yahudine. Sedeng iteha anake marerainan, Ida raris ngranjing ka Perhyangan Agung, tumuli ngurukang irika. Parapangageng bangsa Yahudine sami pada gauk pisan tur mabaos asapuniki, "Kenken dadi Ia ngelah kaweruhan buka keto, yadiapin Ia tusing taen mapaguruan?" Sane urukang tiang, boyaja wetu saking manah tiange newek, nanging saking Ida Sang Hyang Widi Wasa sane ngutus tiang. Sapasira saking sujati nyungkemin pakarsan Ida Sang Hyang Widi Wasa, anake punika pacang uning, punapike paurukan tiange punika saking Ida Sang Hyang Widi Wasa, punapi saking manah tiange newek. Anake sane ngurukang manut manahipune newek, anake punika ngulati kabinawan buat deweknya. Sapasiraja sane ngulati mangdane Ida sane ngutus ipun kaluihang, anake punika sujati polos tur tan wenten kiwanganipune. Boyake Nabi Musa sampun ngicen ragane Pidabdab Torat, nanging tan wenten ring pantaran ragane sane nglaksanayang daging Pidabdab Torate punika. Napi awinannya ragane sarat pisan jaga ngamademang tiang? Jerone karangsukan setan. Sapasira sane sarat jaga ngamademang jerone? Pasaur Idane, "Wau asiki tiang ngardi praciri, ragane sampun angob. Nabi Musa sampun ngicen pituduh mangda oka-okan ragane kasunat. Sujatinipun indik sunat punika tanja saking Nabi Musa kawitnya, nanging saking paraleluur ragane, tur ragane pada nyunat oka-okan ragane sane lanang ring rahina Sabate. Yening ragane nyunat okan ragane ring rahina Sabat, tur irika kabaos tan mamurug Pidabdab Torat Nabi Musane, napi awinan ragane geting ring tiang, ulihan tiang nyegerang anak aukud ring rahina Sabate? Sampunangja nepasin anak madasar antuk paindikanipune sane katon kewanten, nanging tepasinja antuk tetepasan sane adil tur patut." Raris wenten anak uedan kota Yerusaleme mabaos kadi asapuniki, "Kaden anake ene nagih matianga baan parapangageng iragane? Tingalinja, wanen pesan ia ngomong di arepan anake liu, tur tusing ada anak ane bani nimpalin raosne. Apake parapamimpin iragane miribne nawang, mungguing anake ene Sang Prabu Ane Kajanjiang baan Ida Sang Hyang Widi Wasa?" Nanging kayang Ida Sang Prabu Ane Kajanjiang baan Ida Sang Hyang Widi Wasa rauh, tusing ada anak nawang uli dija rauh Idane, sakewala unduk anake ene, iraga ajak makejang suba pada nawang uli dija tekane. Daweg Ida Hyang Yesus ngurukang ring Perhyangan Agunge, irika Ida ngandika antuk suara sane jangih, sapuniki: "Punapike saking sujati ragane pada uning ring Tiang, miwah saking dija rauh Tiange? Rauh Tiange boyaja saking manah Tiange newek, nanging Ida Sang Sane Maraga Sujati sane ngutus Tiang. Ragane tan uning ring Ida, nanging Tiang uning ring Ida, santukan Tiang rauh saking Ida, tur Ida sane ngutus Tiang." Parapangageng bangsa Yahudine raris pada sarat pakayunane jaga ngejuk Ida. Nanging tan wenten sane purun ngusud, santukan panemayan Idane durung rauh. Nanging saking pantaran anake akeh punika, katah sane pracaya ring Ida tur mabaos sapuniki: "Yen Sang Prabu ane kajanjiang baan Ida Sang Hyang Widi Wasa rauh, apake Ida nyidayang ngardi katawahan-katawahan liunan teken ane suba kakardi baan anake ene?" Duk paraanggota golongan Parisine miragi anake akeh pada makisi-kisi ngeniang indik Ida Hyang Yesus, Dane miwah parapangageng panditane raris ngutus makudang-kudang pajagaan Perhyangan Agunge buat ngejuk Ida. Wantah malih ajebos pisan tiang sareng-sareng ring ragane, tur wusan punika tiang pacang mawali ka genah Ida sane ngutus tiang. Ragane pacang ngrereh tiang, nanging ragane tan pacang manggihin tiang, santukan ragane tan pacang mrasidayang ka genah tiange punika. Parapamimpin bangsa Yahudine raris pada mabebaosan asapuniki: "Kija lakar paluasne, nganti iraga tusing nyidayang ngalih ia? Apake ia luas ka tongos pararudan bangsa Yahudine di pantaran bangsa Yunanine, buat ngurukang bangsa Yunanine? Buina apa teges munyine ane buka kene: Ragane pacang ngrereh tiang, nanging tan pacang manggihin tiang, miwah ragane tan pacang mrasidayang ka genah tiange punika?" Ring rahina pamuput rerainane punika, inggih punika rahina sane pinih agung, Ida Hyang Yesus raris ngadeg saha ngandika antuk suara jangih, sapuniki: "Nyen ja marasa bedak, apanga ia teka mai sig tiange tur nginum. Buka kecap Cakepan Sucine: Nyen ja pracaya teken tiang, uli di tungtung kenehne lakar membah yeh ane ngidupang." Pangandikan Idane punika ngeniang indik Roh Ida Sang Hyang Widi Wasa, sane jaga katampi antuk anake sane pracaya ring Ida. Santukan duk punika Roh Ida Sang Hyang Widi Wasa punika durung kapaicayang, santukan Ida Hyang Yesus durung katangiang tur kaluihang. Anake akeh sane miragi pangandikan Idane, katah sane mabaos sapuniki: "Anake ene saja tuah nabi ane ajap-ajap iraga." Sane lianan mabaos sapuniki: "Anake ene suba Sang Prabu ane kajanjiang baan Ida Sang Hyang Widi Wasa." Nanging wenten malih sane lianan mabaos sapuniki: "Sang Prabu ane kajanjiang sing ja bakal rauh uli Galilea. Sawireh suba kakecap di Cakepan Sucine, mungguing Sang Prabu ane kajanjiang lakar mijil uli turunan Sang Prabu Daud, tur Ida lakar embas di kota Betlehem, kota pamijilan Ida Sang Prabu Daud." Punika awinanipun, wetu tetungkasan ring pantaran anake akeh punika ngeniang indik Ida Hyang Yesus. Wenten makudang-kudang anak sane sarat manahnyane praya ngejuk Ida, nanging adirika tan wenten sane purun ngusud Ida. Sasampune parapajagane mawali, parapangageng panditane miwah anggota golongan Parisine mataken ring ipun sapuniki: "Kenken dadi cai tusing ngajak ia mai?" Pasaur parapajagane, "Durung naenin wenten anak sane uning mabaos sakadi anake punika." Parapamimpin golongan Parisine raris mataken sapuniki: "Apake cai suba bakat masih uluk-uluka? Apake taen cai ningeh ada anggota golongan Parisi, wiadin parapamimpin bangsa Yahudine ane pracaya teken anake ento? Anake liu ento pada tusing nawang Cakepan Torat. Tebangja ia kena temah Ida Sang Hyang Widi Wasa." Dane Nikodemus, salah tunggal saking pantaran anggota golongan Parisine punika, sane pecak nangkilin Ida Hyang Yesus rikala wengi, raris mabaos ring parapangageng panditane miwah pamimpin golongan Parisine punika, asapuniki: "Manut kecap Cakepan Torat iragane tan wenang iraga nyisipang anak, sadurung anake punika katetes tur sadurunge kuningin laksananipune." Pasaur ida dane, "Yeh, punapi ragane taler jadma uedan Galilea? Indayangja tureksain Cakepan Sucine. Irika ragane pacang uning, mungguing tan wenten nabi sane mijil saking Galilea." Yohanes paos 8. Nanging Ida Hyang Yesus lunga ka Bukit Saitun. Benjangipun, kantun semengan pisan, Ida sampun wenten ring Perhyangan Agung, tur anake makasami pada rauh nangkilin Ida. Irika Ida raris malinggih, tur ngurukang anake akeh punika. Duk punika raris rauh paraguru agama miwah anggota golongan Parisine, ngatehang anak istri, sane katangehan mamitra. Anake istri punika kajujukang ring tengah-tengah anake akeh punika, Tumuli dane matur ring Ida Hyang Yesus, sapuniki: "Guru, anake istri puniki katangehan sedekan mamitra. Ring Pidabdab Torate, Nabi Musa sampun ngicen pidabdab mangda anake sane kadi asapuniki kencurin antuk batu ngantos padem. Sane mangkin, yen manut pakayunan Gurune, sapunapi?" Dane matur asapunika buat nyugjugin Ida, mangda dane polih jalaran buat ngiwangang Ida. Nanging Ida Hyang Yesus nguntul tur nulis tanah. Santukan bes nyehceh dane pada mataken, punika awinan Ida raris ngadeg saha ngandika ring dane sapuniki: "Sapasiraja ring pantaran ragane sane tan padosa, mangda anake punika sane pinih riin ngencur anake istri puniki antuk batu." Ida raris malih nguntul tur nulis ring tanahe. Wau kapiragi pangandikan Idane kadi asapunika, dane raris makaon sakasiki, ngawit saking sane lingsir-lingsir, ngantos pamuputipun wantah kantun Ida ngraga miwah anake istri punika. Ida raris ngadeg tur ngandika ring anake istri punika, sapuniki: "Ih eluh, kija pada lakuna anake ento? Singke ada ane payu ngukum eluh?" "Tan wenten, Guru." Ida raris nglanturang pangandikan Idane, "Tiang masih tusing lakar ngukum eluh. Kema lautang mulih, sakewala uli jani eda buin ngae dosa." Ida Hyang Yesus raris nglanturang paurukan Idane ring anake akeh punika. Pangandikan Idane, "Tiang ene galang jagate. Nyenja nututin Tiang, ia tusing majalan di petenge, nanging lakar ngelah galanging urip." "Ne mangkin ragane wantah nyaksiang indik sikian ragane, kasaksian ragane punika tan patut." Ida raris ngandika sapuniki, "Yadiastun Tiang nyaksiang indik dewek Tiange, nanging kasaksian Tiange punika mula sujati, santukan Tiang uning ring sangkan paran Tiange. Nanging ragane tan uning ring sangkan paran Tiange. Ragane nepasin anak manut cara sekala kewanten. Tiang tan ja nepasin anak, nanging yen Tiang nepasin, tetepasan Tiange punika adil, santukan Tiang nepasin tan ja newek, nanging sareng Ida Sang Aji sane ngutus Tiang. Ring Pidabdab Torat ragane wenten munggah, mungguing kasaksian anak sareng kalih punika kasaksian sane sah. Tiang nyaksiang indik dewek Tiange niri, tur Ida Sang Aji sane ngutus Tiang taler nyaksiang indik Tiange." "Ring dija Ajin ragane?" Pasaur Idane, "Ragane tan uning ring Tiang miwah ring Ajin Tiange. Yening ragane uning ring Tiang, ragane taler pacang uning ring Ajin Tiange." Saluiring paindikane punika kawecanayang antuk Ida Hyang Yesus, daweg Ida mapaica paurukan ring Perhyangan Agung, nampek ring genah peti aturane. Nanging tan wenten anak sane ngejuk Ida, santukan panemayan Idane durung rauh. "Tiang pacang matilar, tur ragane pacang ngrereh Tiang. Nanging ragane pacang seda malantaran dosan ragane. Ragane tan pacang mrasidayang ka genah Tiange." "Apake ia lakar ngamatiang iba, krana munyinne buka kene, 'Ragane tan mrasidayang ka genah Tiange'?" "Kawit ragane saking sor, nanging kawit Tiange saking luur. Kawit ragane saking jagate puniki, nanging kawit Tiange boya ja saking jagate puniki. Punika awinanipun, Tiang sampun nguningayang ring ragane, mungguing ragane pacang seda malantaran dosan ragane. Tur ragane taler pacang seda malantaran dosan ragane, yening ragane tan pracaya, mungguing Tiang Sang Jumeneng Langgeng." Dane raris mataken, "Sapasirake ragane puniki?" Pasaur Idane, "Saking pangawit sampun uningang Tiang indike punika ring ragane. Akeh paindikan sane patut baosang Tiang ring ragane, tur akeh sane patut tepasin Tiang ngeniang sikian ragane. Nanging, Sang sane ngutus Tiang punika maraga sujati, tur sane baosang Tiang ring jagate wantah paindikan sane piragi Tiang saking Ida." Dane sami tan ngresep, mungguing sane baosang Ida punika indik Ida Sang Aji. Punika awinan Ida raris ngandika ring dane sami, sapuniki: "Benjang wekas, rikalaning ragane sampun mentang Ida Sang Putraning Manusa Utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa ring salibe, irika ragane pacang uning mungguing Tiang puniki maraga Sang Jumeneng Langgeng. Irika ragane pacang uning mungguing sane urukang Tiang boyaja manut pepineh Tiange niri, nanging wantah paindikan sane sampun kuurukang antuk Ida Sang Aji ring Tiang. Ida sane ngutus Tiang tan manggayang Tiang newek, santukan Tiang setata nglaksanayang paindikan sane ledangin Ida." Anake sane miragiang pangandikan Idane punika, akeh sane pracaya ring Ida. Ida Hyang Yesus raris ngandika ring anak Yahudine sane pracaya ring Ida, sapuniki: "Yen ragane pageh ngagem pitutur Tiange, ragane dadi sisian Tiange ane sujati. Ragane lakar resep teken kasujatian Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur kasujatiane ento bakal nadiang ragane anak merdeka." "Tiang puniki sareng sami turunan Dane Abraham, tur durung naenin tiang dados panjak anak. Napi teges pangandikan Gurune, ragane lakar dadi anak merdeka?" Pasaur Idane, "Sasajaane Tiang ngorahang teken ragane, nyenja ane ngae dosa, anake ento dadi panjak dosa. Anake ane dadi panjak tusingja setata nongos di puri, tuah Sang Putra ane setata ada di puri. Yen Sang Putra mebasang ragane, ragane bakal dadi anak ane sujati merdeka. Tiang nawang, mungguing ragane turunan Dane Abraham. Sakewala ragane tansah mabudi ngamatiang Tiang, ulihan ragane tusing tampi teken paurukan Tiange. Tiang ngraosang paundukan ane suba kasinahang baan Ida Sang Aji teken Tiang, nanging ragane nglakonin apa ane dingeh ragane uli bapan ragane." Pasauripune, "Bapan tiange Dane Abraham." Pasaur Idane, "Yening sajan ragane oka-okan Dane Abraham, sinah ragane lakar malaksana patuh buka laksanan Dane Abraham. Saluiring paundukan ane laksanayang Tiang ento nyinahang teken ragane, unduk kasujatian ane suba dingeh Tiang uli Ida Sang Aji. Yadian keto, ragane tan mari mabudi ngamatiang Tiang. Abraham tusing pesan malaksana buka keto. Ane laksanayang ragane tuah laksanan bapan ragane." "Ajin tiange wantah Ida Sang Hyang Widi Wasa ngraga. Tiang puniki makasami paraputran Idane sane sujati." "Yen saja Ida Sang Hyang Widi Wasa Ajin ragane, ragane lakar tresna teken Tiang, sawireh Tiang teka uli Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur ane jani Tiang ada dini. Tekan Tiange tusing uli pakenehan Tiange newek, nanging uli Ida ane ngutus Tiang. Apa kranane ragane tusing ngresep teken paundukan ane tuturang Tiang? Sawireh ragane sing nyidayang madingehang tur nelebang pitutur Tiange. Bapan ragane tuah mula Ratun Setane, tur ragane tansah mabudi nglaksanayang paundukan ane manut teken sakita keneh bapan ragane ento. Uli pangawit mula gegaene ngamatiang anak. Ia tusing demen teken kasujatian, sawireh ia mula musuh kasujatian. Yening ia mogbog, ento mula tuah agolne buka keto, sawireh ia mula pamobab inan sakancan bogboge. Tiang nuturang teken ragane unduk kasujatian, ento krana ragane tusing nyak pracaya teken Tiang. Nyenke di pantaran ragane ane nyidayang muktiang Tiang ngae dosa? Yening Tiang nuturang teken ragane unduk kasujatian, apa krana ragane tusing pracaya teken Tiang? Nyenja kawitne uli Ida Sang Hyang Widi Wasa, anake ento madingehang sabdan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ragané tusing nyak madingehang Tiang, sawiréh kawit ragané boyaja uli Ida Sang Hyang Widi Wasa." "Boyaké tan iwang baos tiangé, mungguing ragané puniki jadma Samaria, samaliha karangsukan sétan?" Pasaur Idané, "Tiang tusing ja karangsukan sétan, nanging ragané nganistayang Tiang. Tiang tusing ja ngulati kaluihan buat déwék Tiangé niri. Nanging tuah Ida ané ngulati tur Ida ané matutang Tiang. Sasajané Tiang ngorahang tekén ragané, nyén ja ngagem pitutur Tiangé, anaké ento tusing mati salawas-lawasné." "Sané mangkin sampun sinah pisan buat tiang, mungguing ragané karangsukan sétan. Dané Abraham sampun séda, tur paranabiné taler sampun pada séda. Nanging ragané maosang kadi asapuniki: 'Nyén ja ngagem pitutur Tiangé, anaké ento lakar tusing mati salawas-lawasné.' Ajin tiangé Abraham sampun séda, napiké ragané luihan ring Dané Abraham? Samaliha paranabiné sampun séda. Ring sapasiraké ragané nyaihang raga?" Pasaur Idané, "Yéning Tiang ngluihang déwék Tiangé niri, kaluihan Tiangé ento tan paguna. Ané ngluihang Tiang tuah Ida Sang Aji, ané angkenin ragané dadi Widin ragané. Ragané tusing taén nawang Ida, nanging Tiang nawang Ida. Yéning Tiang ngorahang mungguing Tiang tusing nawang Ida, Tiang madan mogbog patuh buka ragané. Nanging sasajané Tiang nawang Ida, tur Tiang satinud tekén sabdan Idané. Ajin ragané Abraham ledang pesan ngaksi panemayan Tiangé. Né jani dané suba ngaksi tur dané suba ledang pesan." Anak Yahudiné raris matur ring Ida asapuniki, "Yusan ragané durung wénten 50 taun, dikapan ragané manggihin Dané Abraham?" Pasaur Idané, "Sasajané Tiang ngorahang tekén ragané, satondéné Abraham ada, Tiang suba ada." Anak Yahudiné punika raris ngambil batu praya ngencur Ida. Nanging Ida Hyang Yesus ngelidang ragan Idané, tumuli medal saking Perhyangan Agung. Yohanes paos 9. Daweg Ida Hyang Yesus mamargi, Ida nyingak anak buta ngawit saking wau lekad. Parasisian Idané raris mataken ring Ida, sapuniki: "Guru, sapasiraké sané ngardi dosa, sané ngawinang ipun buta ngawit saking wau lekad? Punapiké anaké puniki néwék, punapiké mémé bapanipuné?" Pasaur Ida Hyang Yesus, asapuniki: "Anaké ené buta, tusing ja ulihan dosannyané, wiadin ulihan dosan mémé bapannyané, nanging apanga pakardin Ida Sang Hyang Widi Wasa kasinahang sig ukudan anaké ené. Sedekan jani enu lemah, iraga patut nerusang nglaksanayang pakaryan Ida ané ngutus Guru, sawiréh yén suba peteng anaké tusing buin magarapan. Sanun Guruné di jagaté, Guru dadi galang jagat." Sawusan ngandika kadi asapunika, Ida raris mawiduh ring tanahe, tur tanahe punika kadadosang endut. Enduté punika tumuli kolesang ring paninggalan anaké buta punika, kadulurin pangandika asapuniki: "Kemaja ragané masugi di Telaga Siloam." Siloam tegesipun sané kutus. Anaké punika raris mamargi mrika, tur irika ipun masugi. Rikala ipun mawali, ipun sampun nyidayang ningalin. Irika parapisaganipuné miwah anaké sané pada uning ring indikipune pecak ngagendong, pada mabaos sapuniki: "Singké anaké tenenan ané sai-sai tepukin iraga negak ngagendong?" Wénten malih anak sané mabaos sapuniki: "Ené suba anaké ento." Nanging sané lianan mabaos sapuniki: "Sing, tidong ja ia ento, kéwala masaih tekén ia." Raris anaké punika néwék ngangken sapuniki: "Patut, tiang puniki sampun gegendong punika." Anaké sami raris matakén ring ipun sapuniki: "Kénkén undukné dadi ragané nyidayang ningalin?" Pasauripune: "Wénten anak sané maparab Yesus, sané ngaryanang endut, raris kolesang ring matan tiangé, tur anaké punika mabaos sapuniki: 'Kemaja ka Telaga Siloam, tur ditu masugi.' Tiang raris mamargi mrika, tur riwau tiang masugi, raris jeg tiang nyidayang ningalin." Anaké akéh punika matakén sapuniki: "Dija jani anaké ento?" Pasauripune: "Tiang tan uning." Irika anaké sané pecak buta punika katehang ka ajeng parapamimpin golongan Parisine. Daweg Ida Hyang Yesus ngaryanang endut tur ngranayang anaké buta punika nyidayang ningalin, nuju rahina Sabat. Parapamimpin golongan Parisine raris nakenin anaké sané pecak buta punika, napi sané ngawinang ipun nyidayang ningalin. Pasauripune: "Anaké punika ngolesang endut ring matan tiange, raris tiang masugi, tur sane mangkin tiang nyidayang ningalin." Wenten ring pantaran pamimpin golongan Parisine sane mabaos sapuniki: "Anake ento sinah tusing uli Ida Sang Hyang Widi Wasa kawitne, sawireh ia tusing ngamanggehang dina Sabate." Wenten sane lianan mabaos sapuniki: "Yen anake ento anak madosa, kenken dadi ia nyidayang ngae praciri ane buka keto?" Irika raris wetu tetungkasan ring pantaran pamimpin golongan Parisine. Duaning punika, pamimpin golongan Parisine punika raris malih nakenin anake sane pecak buta punika, asapuniki: "Cai ngorahang, anake ento ngranayang cai nyidayang ningalin? Nah, kenken mirib panyengguh caine teken anake ento?" Pasauripune: "Kamanah antuk tiang anake punika maraga nabi." Nanging parapangageng bangsa Yahudine punika tan kayun pracaya, mungguing anake punika pecak buta, tur sane mangkin ipun sampun mrasidayang ningalin. Punika awinanipun dane raris ngenken, mangda meme bapannyane rauh tangkil. Irika dane raris mataken, sapuniki: "Napike puniki yakti pianak ragane, sane baosang ragane buta ngawit saking wau lekad? Punapi awinanipun sane mangkin ipun nyidayang ningalin?" Pasaur meme bapanipune: "Sauning tiange, sayuakti ipun pianak tiang, maliha ipun buta ngawit saking wau lekad. Sakewanten tiang tan uning napi sane ngawinang ipun nyidayang ningalin. Becikan ipun kewanten takenin. Ipun sampun kelih, banggayang ipun newek ngaturang indikipune." Meme bapannyane maosang asapunika, santukan ipun ajerih ring parapangageng bangsa Yahudine, sane sampun pada adung ngeniang indik pacang nyepekang saking pasamuan asing-asing anak sane ngangkenin Ida Hyang Yesus punika Sang Prabu Sane Kajanjiang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning punika, meme bapanipune matur, ipun sampun kelih, becikan ipun newek takenin." Irika dane malih ngandikayang mangda anake sane pecak buta karauhang, tur ipun kapangandikain asapuniki, "Majanjija di ayun Ida Sang Hyang Widi Wasa, mungguing cai lakar ngorahang ane amun sajane. Sawireh icang ajak makejang pada nawang, mungguing anake ento anak madosa." Pasauripune, "Tiang tan pisan uning, punapike anake punika anak madosa punapi tan. Sane tatas uningin tiang, inggih punika, sane riin tiang pecak buta, tur sane mangkin tiang nyidayang ningalin." "Kudianga cai, tur kenken bana nyedangang matan caine?" "Iwau sampun uningayang tiang, nanging ragane tan kayun mirengang. Napi awinan ragane malih nyujutang indike punika? Punapike ragane taler mapakayun pacang dados sisian Idane?" Irika parapangageng bangsa Yahudine pada nganistayang ipun, tur mabaos sapuniki, "Cai mula tuah sisian anake ento, nanging icang ajak makejang sisian Nabi Musa. Icang nawang mungguing Ida Sang Hyang Widi Wasa masabda teken Nabi Musa, nanging unduk anake ento icang tusing nawang uli dija tekanne." Pasaur anake punika, "Tawah pisan yen ragane tan uning, saking dija tekan anake punika, sane sampun ngawinang tiang nyidayang ningalin. Iraga pada uning, mungguing Ida Sang Hyang Widi Wasa tan pacang mirengang pinunas anake sane ngardi dosa. Nanging Ida ledang mirengang pinunas anake sane astiti bakti ring Ida, tur nglaksanayang pakarsan Idane. Saking pangawit jagate durung naenin wenten anak sane mrasidayang ngawinang anak sane buta ngawit saking wau lekad nyidayang ningalin. Yen anake punika tan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa kawitnya, sinah anake punika tan nyidayang ngardi punapa-punapi." "Cai lekad mawak dosa. Apa cai mabudi ngajahin icang?" Raris ipun kawedalang tur kasepekang saking perhyangane punika. Ida Hyang Yesus mireng indik anake sane pecak buta punika kawedalang tur kasepekang saking perhyangane punika. Duk kapanggih ring ipun, Ida raris ngandika, "Apake cening pracaya teken Ida Sang Putraning Manusa, Utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa?" "Guru, ledang Guru ngandikayang ring titiang, sapasirake Ida punika, mangdane titiang pracaya ring Ida?" "Cening suba ningalin Ida, tur ane iring cening mabaos jani, ento suba Ida." "Inggih Guru, titiang pracaya." Irika ipun tumuli matedoh ring ajeng Ida Hyang Yesus. "Guru teka ka jagate buat nyalanang tetepasan, apanga anak ane buta nyidayang ningalin, tur anak ane ningalin apang dadi buta." Wau anggota golongan Parisine sane nuju wenten sareng Ida irika, miragi indike punika, dane raris mataken ring Ida, sapuniki: "Punapike indike punika mapiteges, mungguing tiang sareng sami taler buta?" Pasaur Idane, "Yen sujati ragane buta, sinah ragane tan iwang, santukan ragane ngangken raga nyingakin, punika awinannya kiwangan ragane kantun manggeh. Tiang mabaos ring ragane, sujatinne, sapasiraja sane ngranjing ka badan diri-dirine tan saking jelanan badane, nanging saking duur tembok badane, anake punika maling miwah parampok. Nanging anake sane ngranjing saking jelanan badane, anake punika pangangon biri-birine punika. Ipun pacang kampakin jelanan antuk pajagan badane, tur biri-birine pacang madingehang munyin pangangone, rikala ipun nyambat wastan biri-birine suang-suang, tur ipun pacang nedehang biri-birine punika medal. Sasampune biri-birine punika sami medal, ipun raris mamargi ring ajeng, tur biri-birine pada nutug ipun, santukan biri-birine punika pada uning ring munyin ipune. Biri-birine punika tan nyak nutug anak lianan, tungkalikanipun, biri-birine punika pacang malaib saking anake punika, santukan biri-birine punika tan uning ring munyin anake punika." Ida Hyang Yesus nuturang pangande punika ring dane, nanging dane tan ngresep ring teges pangandikan Idane. Duaning punika, Ida Hyang Yesus malih ngandika sapuniki: "Saking sujatinne Tiang nuturang ring ragane, Tiang puniki jelanan buat biri-birine. Sakancan anake lianan sane rauh dumunan ring Tiang, Anake punika maling miwah parampok, nanging biri-birine nenten madingehang munyinipune. Tiang puniki jelanan, sapasiraja sane ngranjing ngambah sig Tiange, anake punika pacang nemu rahayu, ipun pacang ngajaba muah ngajeroang, tur muponin padang lumlum. Rauh dustane wantah mamudi ngamaling, ngamademang miwah ngrusak. Nanging rauh Tiange, mangda biri-birine polih urip, inggih punika urip sane gemuh landuh. Tiang puniki pangangon sane utama. Pangangon sane utama nyadia ngetohang urip pabuat biri-birinne. Nanging anake sane boya pangangon, sakewanten ulihan ipun nanggep upah, samaliha biri-birine punika nenten paderbeanipun. Wau manggihin wenten asu ajag rauh, ipun raris malaib nilar biri-birine punika. Irika asu ajage punika nyarap biri-birine punika, tur ngawinang biri-birine punika pada pablesat. Anake sane nanggep upah punika malaib, santukan ipun wantah nanggep upah, tur ipun tan nglinguang biri-birine punika. Tiang puniki pangangon sane utama. Sakadi Ida Sang Aji uning ring Tiang, miwah Tiang uning ring Sang Aji, kadi asapunika taler Tiang uning ring biri-birin Tiange, miwah biri-birin Tiange uning ring Tiang. Tiang nyadia ngetohang urip pabuat biri-birin Tiange punika. Wenten taler biri-birin Tiange sane lianan, sane tan magenah ring badane puniki. Biri-birine punika patut taler atehang Tiang, tur biri-birine punika pacang ningehang munyin Tiange, samaliha pacang dados apangonan tur mapangangon adiri. Ida Sang Aji tresna asih ring Tiang, santukan Tiang nyadia nyerahang urip Tiange, mangdane Tiang kalugra malih nampi urip Tiange punika. Tan wenten anak nyidayang mancut urip Tiange. Tiang nyerahang urip Tiange saking suka lilaning manah. Tiang kuasa nyerahang urip Tiange, tur kuasa malih mudalang. Punika pituduh Ida Sang Aji sane patut laksanayang Tiang. Pangandikan Idane punika malih ngawinang tetungkasan ring pantaran anak Yahudine. Ring pantaranipune akeh sane mabaos asapuniki: "Anake ento karangsukan setan, anak buduh. Ngudiang ia dadi padingehang?" Nanging wenten sane lianan mabaos asapuniki: "Anak ane karangsukan setan tusing ja bisa ngraos buka kene. Apake setane nyidayang nyedangang paningalan anak buta?" Daweg punika nuju masan dingin, tur ring kota Yerusalem wenten piodalan Perhyangan Agung. Rikala Ida Hyang Yesus mamargi ring piasan Perhyangan Agunge, sane mawasta Piasan Salomo, raris anak Yahudine pada rauh ngiter Ida tur matur sapuniki: "Malih amunapi suennya Guru pacang manggayang tiang sajeroning kabimbangan? Yen sujati Guru Sang Prabu Sane Kajanjiang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa, nikayang ja amun sujatinipun." Pasaur Ida Hyang Yesus: "Tiang sampun nuturang ring ragane, nanging ragane tan kayun pracaya. Saluiring pakaryan sane laksanayang Tiang, masrana kawisesan Ida Sang Aji sampun nyinahang indik Tiange. Nanging ragane tan pracaya, santukan ragane boya ja biri-birin Tiange. Biri-birin Tiange pada madingehang munyin Tiange. Tiang uning ring ipun, tur ipun pada nutug Tiang. Biri-birin Tiange punika wehin Tiang urip langgeng, tur ipun tan pacang padem salawas-lawasnya. Tan wenten anak sane nyidayang ngrampas ipun saking Tiang. Ida Sang Aji sane sampun maicayang ipun ring Tiang, Ida punika luihan ring saluiring sane wenten, maliha tan wenten anak sane nyidayang ngrampas ipun saking reraksan Ida Sang Aji. Ida Sang Aji miwah Tiang punika maraga tunggal." Anak Yahudine raris malih ngwawanin ngambil batu jagi ngencur Ida. Nanging Ida ngandika ring dane sapuniki: "Akeh pakaryan sane becik sane manut ring pakarsan Ida Sang Aji sane sampun laksanayang Tiang ring arepan ragane. Pakaryan Tiange sane encen ngawinang ragane jeg mabudi ngencur Tiang?" "Tiang tan ja pacang ngencur ragane ulihan pakaryan ragane punika, nanging malantaran ragane nganistayang Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ragane wantah manusa pada, nanging ragane ngangken raga Widi." Pasaur Idane, Ring Pidabdab Torat ragane wenten kakecap mungguing Ida Sang Hyang Widi Wasa masabda kadi asapuniki, 'Cening ene paradewata.' Iraga uning mungguing kecap Cakepan Sucine punika yuakti manggeh salawas-lawasnya. Irika kasuratang mungguing anake sane nampi sabdan Ida Sang Hyang Widi Wasa punika kawastanin paradewata. Mungguing tiang puniki, tiang mula kapilih tur kutus antuk Ida Sang Aji ka jagate. Napi awinan ragane maosang tiange nistayang Ida Sang Hyang Widi Wasa, ulihan tiang maosang mungguing tiang puniki Putran Ida Sang Hyang Widi Wasa? Sampunangja ragane pracaya yening tiang tan nglaksanayang pakaryan Ajin tiange. Nanging yening tiang nglaksanayang pakaryan Ida Sang Aji, yadiastu ragane tan pracaya ring tiang, pracayaja ring pakaryan tiange, mangdane ragane taler uning tur ngresep mungguing Ida Sang Aji nunggil ring tiang miwah tiang nunggil ring Ida Sang Aji." Anak Yahudine malih ngwawanin nyadia ngejuk Ida, nanging Ida lepas saking tanganipune. Ida Hyang Yesus raris mawali malih ka dangin Tukad Yordane, ngungsi genah Dane Yohanes pecak nglukat, tumuli Ida jenek irika. Akeh anake rauh tangkil ring Ida. Ipun pada mabaos sapuniki, "Dane Yohanes tusing taen ngardi praciri, nanging pangandikan danene unduk anake ene saja misi pesan." Irika akeh anake pracaya ring Ida. Wenten anak mawasta Lasarus ring kota Betania, sedek nandang sakit. Betania punika kotanipun Maria miwah nyamanipune Marta. Maria punika pecak mriokin cokor Ida Hyang Yesus antuk minyak wangi tur nyusutin antuk bokipune. Mungguing Lasarus sane sakit punika nyamanipune. Nyaman Lasaruse sane eluh kekalih punika raris ngaturang piuning ring Ida Hyang Yesus kadi asapuniki, "Guru, sawitra sesayangan Gurune sedek nandang pinakit." Wau Ida Hyang Yesus mireng indike punika, Ida raris ngandika sapuniki, "Panyakitne ento tusing ja ngranayang Lasarus mati, nanging bakal ngranayang Ida Sang Hyang Widi Wasa kaluihang, tur Putran Ida Sang Hyang Widi Wasa bakal nampi kaluihan." Ida Hyang Yesus mula tresna pisan ring Marta miwah ring Maria, embokipune, miwah ring Lasarus. Sasampune Ida mireng orti indik Lasarus sakit, Ida kantun malih kalih rahina makolem ring genahe punika. Sasampune punika, Ida raris ngandika ring sisian Idane, "Jalanja jani malipetan ka wewengkon Yudea." Pasaur parasisian Idane, "Guru, bes wau pisan anak Yahudine misadia ngencurin Guru, punapike Guru jaga malih mrika?" Pasaur Idane, "Tusingke ane awai ento 12 jam makelonne? Yen ada anak majalan lemahne, sinah ia tusing lakar katanjung, sawireh ia ningalin galang jagate. Nanging yen anake majalan di petenge, ia lakar katanjung, sawireh tusing ada galang di dewekne." Kadi asapunika pangandikan Idane, wusan punika Ida raris nglanturang sapuniki, "Sawitran iragane Lasarus ia pules, nanging jani Guru lakar kema mangunang ia." Parasisian Idane raris masaur sapuniki, "Inggih Guru, yening ipun pules, sinah ipun pacang gelis seger." Pangandikan Idane punika mapiteges, mungguing Lasarus sampun padem. Nanging parasisiane mitaenang Ida maosang Lasarus punika pules sakadi biasa. Duaning punika, Ida terus terang ngandika ring dane sapuniki, "Lasarus suba mati, nanging aget Guru tusing ada ditu dugas ento, sawireh unduke ene gede gunane buat cening, apanga cening pada pracaya. Jalan jani iraga kema." Dane Tomas, sane mapesengan Kembar, raris mabaos ring timpal-timpalnyane, sapuniki: "Jalan jani bareng-bareng kema ngiring Ida Sang Guru." apanga iraga bareng mati ngiring Ida." Sasampune Ida Hyang Yesus rauh irika, dapetang Ida Lazarus sampun kilidang, petang rahina sane sampun langkung. Kota Betaniane punika tan ja doh saking kota Yerusalem, sawatara wenten 3 kilometer. Duk punika akeh anak Yahudine pada rauh mrika, majenukan buat nglipur Marta miwah Maria, santukan nyamanipune padem. Wau Marta miragi mungguing Ida Hyang Yesus rauh, raris ipun medal mendakin Ida, nanging Maria kantun jumah. Irika Marta raris matur ring Ida Hyang Yesus sapuniki, "Inggih Sang Guru, yening duk punika Guru wenten iriki, sinah nyaman titiange tan pacang padem. Nanging titiang taler uning, mungguing sane mangkin Ida Sang Hyang Widi Wasa pacang linganin saluiring sane tunas Guru ring Ida." Ida raris ngandika ring ipun sapuniki, "Nyaman eluhe lakar buin idup." "Titiang uning, mungguing ipun pacang bangun tur urip ring rahina pamuput jagate." "Guru ene witing bangun anake mati muah witing urip. Nyenja pracaya teken Guru, yadiapin ia suba mati, ia lakar idup. Tur nyenja ane idup tur pracaya teken Guru, anake ento tuara lakar mati. Apake eluh pracaya teken unduke ene?" Pasauripune, "Inggih Guru, titiang pracaya, mungguing Guru puniki Sang Prabu Sane Kajanjiang, Putran Ida Sang Hyang Widi Wasa, sane tumurun ka jagate." Wusan matur asapunika, Marta raris mawali ngrereh Maria nyamanipune. Ipun mabaos makisi-kisi sapuniki, "Sang Guru suba rauh, embok nikaina." Wau miragi indike punika, Maria raris bangun gegelisan, medal nangkilin Ida. Duk punika, Ida Hyang Yesus durung ngranjing ka kotane punika, Ida kantun ring genah pecak Ida katangkilin antuk Marta. Wau manggihin Maria bangun tur medal gegison, sawatek anak Yahudine sane wenten jumahan sareng ipun, buat nglipur ipun, sami pada bangun tur nututin ipun. Ipun kapitaenang jagi ka pamendemane tur masesambatan irika. Sasampune Maria rauh kapanggih ring Ida Hyang Yesus, ipun raris matimpuh sumungkem ring cokor Idane. Aturipune, "Duh Sang Guru, yening Guru wenten iriki, sinah nyaman titiange tan pacang padem." Wau Ida Hyang Yesus ngaksi Maria miwah sawatek anak Yahudine sane rauh nyarengin ipun sami pada ngeling, duk punika ugi kadi ketus kayun Idane kawelas arsan. Raris Ida mataken ring Maria, "Dija ia ilidang eluh?" Pasauripune, "Inggih Guru, ngiringja cingakin mrika." Irika Ida Hyang Yesus raris nangis. Raris wetu baos anak Yahudine sapuniki, "Tingalinja, amati tresnan anake ene teken ia." Nanging wenten ring pantaranipune sane mabaos sapuniki, "Ia nyidayang nyedangang matan anak buta. Singke ia nyidayang apanga Lazarus buung mati?" Malih wetu kawelas arsan Ida Hyang Yesus, irika Ida raris mamargi ka pamendemane, sane marupa gua, tur bungasnyane katutup antuk batu. Pangandikan Idane, "Kisidangja batune ento." "Inggih Guru, sane mangkin ipun sampun mambu, santukan sampun petang rahina ipun kailidang." "Tusingke ibusan Guru ngorahang teken eluh, eluh lakar ngatonang kaluihan Ida Sang Hyang Widi Wasa yen eluh pracaya?" Batune punika raris kakisidang. Ida Hyang Yesus tumuli tumenga saha ngandika sapuniki, "Duh Aji, titiang ngaturang panyuksma, santukan Palungguh Aji mirengang pinunas titiange. Titiang uning mungguing Palungguh Aji tansah mirengang pinunas titiange. Nanging puniki aturang titiang, mangdane anake akeh sane wenten iriki sami pada pracaya, mungguing Palungguh Aji sane ngutus Titiang." Sasampune wusan matur asapunika, Ida raris ngandika saha jangih asapuniki, "Lasarus, pesuja cening!" Sang padem raris medal. Lima batisipune kari mabedbed antuk kasa rurub, tur muanipune antuk kasa panekep mua. Ida raris ngandika ring anake akeh, pangandikan Idane, "Embusin rurubne, tur depang ia majalan." Akeh ring pantaran anak Yahudine sane rauh majendukan ka umah Maria, sane ngantenang paindikan sane kakardi antuk Ida Hyang Yesus, pracaya ring Ida. Nanging wenten sane mawali nangkil ring parapamimpin golongan Parisine, tur nguningayang ring dane paindikan sane kakardi antuk Ida Hyang Yesus. Irika parapamimpin golongan Parisine miwah pangageng panditane raris marumang majelis agamane tur pada mabaos sapuniki, "Sapunapi antuk mangkin anake punika tan mari ngardi paindikan-paindikan sane tawah-tawah? Yen banggayang ipun kadi asapunika, sinah sami jadmane jagi pracaya ring ipun. Yan kadi asapunika, tan urungan pangageng-pangageng bangsa Romane jaga rauh anglurug, rampas tur ngrusak Perhyangan Agunge miwah bangsan iragane." Irika salah tunggal ring pantaran ida danene, sane mapesengan Kayapas, sane madeg Pandita Agung duk masa punika, mabaos sapuniki, "Ragane tan pisan uning ring indik. Tan kapineh antuk ragane, mungguing buat ragane becikan wenten sane padem adiri, tinimbang sakuub bangsan iragane kasirnayang." Sujatinipun baos idane punika tan ja wetu saking ragan idane ngraga. Nanging sakadi Pandita Agung ring masa punika, ida ngrambalang mungguing Ida Hyang Yesus pacang seda buat bangsa Yahudine. Samaliha boya ja pabuat bangsane punika kewanten, nanging taler buat munduhang tur nyikiang paraputran Ida Sang Hyang Widi Wasa sane sambrag masrambiahan. Ngawit saking rahina punika, parapangageng bangsa Yahudine raris pada igum jagi nyedayang Ida Hyang Yesus. Duaning punika, Ida Hyang Yesus tan kayun ngenah ring arepan bangsa Yahudine, nanging Ida raris lunga saking Yudia ngungsi kota Efraim, sane nampek ring tegal melakange. Irika Ida jenek sareng ring parasisian Idane. Daweg punika, Rerainan Paskah bangsa Yahudine sampun nampek. Punika awinan akeh anake sane saking desa-desa rauh ka kota Yerusalem, jagi ngamargiang upakara pabresihan sadurunge marerainan. Anake punika ngrereh Ida Hyang Yesus, tur rikala ipun mapunduh ring Perhyangan Agung, ipun pada saling takenin kadi asapuniki, "Kenken mirib manut pepineh ragane? Apake Ia lakar teka marerainan?" Parapangageng panditane miwah parapamimpin golongan Parisine sampun ngamedalang prentah, mangda sapasiraja sane uning ring genah Ida Hyang Yesus, ipun patut nguningayang ring dane, mangda dane mrasidayang ngejuk Ida. Yohanes paos 12. Nem rahina sadurung Rerainan Paskah, Ida Hyang Yesus lunga ka kota Betania, ka umah Lasaruse sane sampun uripang Ida. Irika Ida katurin rayunan, kayahin antuk Marta. Lasarus taler ngiring Ida marayunan. Duk punika Maria raris ngambil minyak wangi abotol, sane mawasta minyak narwastu sane mael pisan pangarganipun. Minyak wangine punika kasriokang ring cokor Ida Hyang Yesus, raris kasusutin antuk bokipune. Gandan minyake miik ngalub, ngebekin umahe punika. Nanging salah tunggil sisian Idane sane mapesengan Yudas Iskariot, sane pacang alpaka ring Ida Hyang Yesus, mabaos sapuniki: "Napi awinanipun minyak wangine puniki tan kadol aji 300 jinah perak, tur jinahnyane kapadanaang ring anake tiwas-tiwas?" Dane mabaos kadi asapunika, boyaja sangkaning madalem anake tiwas-tiwas, nanging sangkaning dane mapakayun corah, dane dados juru raksa jinah, tur dane biasa nyeled jinah sane raksa dane. Nanging Ida Hyang Yesus masaur, sapuniki pangandikan Idane: "Depang ia keto. Depang ia nglaksanayang buka keto pinaka buat pangupakaran pamendeman Gurune. Sawireh anake tiwas-tiwas tansah ada di pantaran ceninge, nanging Guru tusing lakar setata bareng-bareng teken cening." Akeh anak Yahudine sane miragi, mungguing Ida Hyang Yesus wenten ring kota Betania, raris pada mamargi mrika, boyaja ulihan Ida Hyang Yesus kewanten, nanging taler buat ningalin Lazarus, sane sampun kauripang antuk Ida Hyang Yesus. Punika awinan parapangageng panditane taler ngrincikang jaga ngamademang Lazarus. Santukan malantaran ipun akeh anak Yahudine sane ngutang pamimpinipune, tur pracaya ring Ida Hyang Yesus. Benjangipun, anake sane sampun pada rauh buat marerainan Paskah, sami pada miragi, mungguing Ida Hyang Yesus sedek mamargi ngungsi kota Yerusalem. Punika awinannya ipun pada ngrereh papah pakis aji, raris medal mendakin Ida, sarwi ngucap sapuniki: "Pujija Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida ngamertanin anake sane rauh sajeroning parab Ida Sang Panembahan. Ida Sang Hyang Widi Wasa ngamertanin Sang Prabun Israel." Ida Hyang Yesus manggihin godel keledae asiki, punika raris kalinggihin manut kadi kecaping Cakepan Sucine, kadi asapuniki: "Eh, kota Sion, edaja kita takut. Tingalinja, Ratun kitane rauh, nglinggihin godel keledae." Duk punika, sisian Idane durung resep ring paindikane punika, nanging sasampune Ida Hyang Yesus nyeneng tur munggah ka suargan, wau dane pada eling, mungguing kecap Cakepan Sucine punika ngeniang indik Ida tur paindikane sane sampun kalaksanayang antuk anake akeh punika, taler pabuat Ida. Anake akeh sane ngiring Ida, daweg Ida ngandikain Lazarus medal saking pamendemane, tur nguripang ipun, sampun nglumbrahang indik pakardin Idane punika. Punika awinan anake akeh punika pada medal mendakin Ida, santukan ipun sampun pada miragi, mungguing Ida sampun ngardi praciri luih. Irika parapamimpin golongan Parisine pada mabaos ring pantaran timpalnyane, sapuniki: "Tingalinja, pocol pesan pakibeh iragane, saisin gumine suba pada nututin anake ento." Ring pantaran anake sane munggah ka kota Yerusalem ring rahinane punika, pacang mabakti, wenten taler makudang-kudang anak Yunani. Anake punika maranin Dane Pilipus, sane kawitnyane saking kota Betsaida, wewengkon Galilea, raris mabaos sapuniki: "Jero, punapi kalugra tiang sareng sami tangkil ring Ida Hyang Yesus?" Indike punika raris kapitauang antuk Dane Pilipus ring Dane Andreas, tur dane sareng kalih tumuli nguningayang ring Ida Hyang Yesus. Ida Hyang Yesus raris ngandika ring dane sapuniki pangandikan Idane: "Ane jani suba teka panemayanne, mungguing kaluihan Sang Putraning Manusa Utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa kasinahang. Sujatinne, Guru ngorahin cening, yen bibit gandume tuara ulung ka tanahe tur mati, bibite ento tileh tuah abesik. Nanging yen bibite ento mati, ia lakar tumbuh tur liu mesuang pamupon. Aketo masih, nyenja ane madalem uripne dini di jagate, anake ento lakar kelangan urip. Nyenja ane tusing madalem uripne, anake ento lakar muponin urip langgeng. Nyenja mabudi ngayahin Guru, anake ento patut nututin Guru, tur dijaja Guru nongos, pangiring Gurune masih lakar bareng ditu. Sawireh anake ane ngayahin Guru lakar kajiang baan Ajin Gurune." Ane jani keneh Gurune kaliput baan kaduhkitan. Kenken jani baan Guru? Apake Guru mapinunas teken Ida Sang Aji kene, "Duh Aji, rahayuangja titiang saking panemayan sangsarane puniki"? Nanging tusingja buka keto pinunas Gurune, sawireh tekan Gurune mula tuah buat nandang kasangsarane ene. "Duh Aji, parab Palungguh Aji mangda kaluihang." Irika raris wenten sabda saking ambarane kadi asapuniki, "Ulun suba ngluihang, tur buin lakar luihang Ulun." Anake akeh sane wenten irika, sane miragi suara punika, pada ngucap sapuniki, "Ada munyin krebek makerug." Wenten sane lianan mabaos sapuniki, "Ada malaekat ngandika teken Ia." "Sabdane ento tusing pabuat Tiang, nanging pabuat ragane. Ane jani suba teka masane jagate lakar katepasin, buina ane jani pangreh jagate lakar kasurudang lungguh. Yen Tiang suba kabancut uli gumine ene, sakancan anake lakar daut Tiang, apanga teka sig Tiange." Ida ngandika asapunika, buat nglepang pariindik sedan Idane. Anake akeh punika raris nimbal matur sapuniki, "Manut kecap Cakepan Torat iragane, Sang Prabu Sane Kajanjiang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa pacang urip salami-laminipun. Punapi awinan ragane dados maosang, mungguing Sang Putraning Manusa Utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa jaga kabancut? Sapasirake Sang Putraning Manusa Utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa punika?" Pasaur Idane, "Tuah buin akejep dogen galange enu macaya di pantaran ragane. Lautangja ragane majalan, mumpung galange enu nyunarin ragane, mangdane ragane tusing kapetengan. Sawireh anake sane majalan di petenge tusing nawang kija lakuna pajalane. Pracayaja ragane teken galange ento, mumpung galange ento enu sig ragane, apanga ragane dadi paraputran Sang Galang." Wusan ngandika sapunika, Ida Hyang Yesus makaon, tumuli nyingidang raga saking pantaran anake akeh punika. Yadiastu Ida sampun ngardi praciri-praciri agung ring arepanipune, nanging ipun tan pracaya ring Ida. Malantaran punika, kenginan kadagingin sabdan Nabi Yesayane, sane kadi asapuniki, "Duh Sang Panembahan, sapasirake sane pacang pracaya ring pidartan titiange? Ring sapasirake Sang Panembahan jaga nyinahang kawisesan Palungguh IRatune?" Ipun tan mrasidayang pracaya, santukan malantaran Nabi Yesaya, Ida Sang Hyang Widi Wasa taler sampun masabda sapuniki, "Matane suba dadiang Ulun buta, apanga matane tusing ningalin, tur pepinehne suba dadiang Ulun belog bengkung, tur pepinehne tusing ngresep, apanga ulihan keto, ia tusing nyidayang mabalik sig Ulune, laut segerang Ulun." Nabi Yesaya maosang indike punika, santukan dane sampun nyingak kaluihan Ida Hyang Yesus, tur dane maosang indik Idane punika. Ngawit saking punika, akeh pangageng bangsa Yahudine sane pada pracaya ring Ida Hyang Yesus, nanging malantaran ajerih marep ring pamimpin golongan Parisine, dane tan purun maosang indike punika gegalangan, mangda dane tan kasepekang saking pasamuan. Dane kuduan kajiang antuk manusa, bandingang kajiang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa. Irika Ida Hyang Yesus ngandika sada jangih, sapuniki: "Nyenja pracaya teken Tiang, anake ento tusing pracaya teken Tiang dogen, nanging ia masih pracaya teken Ida ane ngutus Tiang. Nyenja ningalin Tiang, anake ento masih ningalin Ida ane ngutus Tiang. Tekan Tiange ka jagate minakadi galang, apanga makejang anake ane pracaya teken Tiang tusing enu di petenge. Nyenja ane madingehang pitutur Tiange, nanging tusing nyak nglaksanayang, Tiang tusing lakar nepasin ia, sawiréh tekan Tiangé tusingja buat nepasin jagaté, nanging buat ngrahayuang. Nyénja tusing nyak nampi Tiang tur tusing nampi pitutur Tiangé, ada anak ané lakar nepasin ia. Nah ento pitutur Tiangé, pitutur ané suba ucapang Tiang ento ané lakar nepasin ia kayang dina pamragat jagaté. Sawiréh pitutur Tiangé tusingja uli déwék Tiangé niri, nanging uli Ida Sang Aji ané ngutus Tiang. Ida ané mituduhin paundukan ané patut raosang muah dartayang Tiang. Tur Tiang nawang, mungguing pituduh Idané ento mamuat urip ané langgeng. Apa ané raosang Tiang, Tiang tuah nekedang paundukan ané suba kauduhang olih Ida Sang Aji tekén Tiang." Yohanes paos 13. Duk rahina pamapag Rerainan Paskahe, Ida Hyang Yesus sampun wikan, mungguing panemayan Idane sampun rauh buat nilar jagate puniki, praya tangkil ring Ida Sang Aji. Ida tan maren tresna asih ring parasisian Idane, kadi asapunika taler sane mangkin Ida nresnain dane kantos ka pamuput. Daweg punika, Ida Hyang Yesus sareng parasisian Idane sedekan marayunan. Irika Ratun Setane nyelubin pakayunan Dane Yudas, okan Simon Iskariot, mangda dane alpaka guru ring Ida Hyang Yesus. Ida Hyang Yesus sampun wikan, mungguing Sang Aji sampun nyuksrahang saluiring kakuasan ring Ida. Ida taler sampun uning, mungguing rauh Ida saking Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur pacang mawali ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning punika, Ida raris ngadeg, tumuli nglukar jubah Idane, tur ngambil kasa asaputan, kaslempotang ring madian Idane. Ida raris nuruang toya ring pasone, tumuli masehin cokor parasisian Idane, tur kasusutin antuk kasa sane kaslempotang ring madian Idane punika. Daweg Ida rauh ring Dane Simon Petrus, dane matur sapuniki: "Inggih Guru, punapike Guru jagi masehin buntut titiange?" "Jani cening tuara nawang apa ane gaenin Guru, nanging manian pedas lakar tawang cening." "Guru, sampunang pisan Guru pacang masehin buntut titiange." "Yening Guru tusing masehin batis ceninge, cening tusing enu dadi sisian Gurune." Irika Dane Simon Petrus matur, "Inggih Guru, yening asapunika, sampunang wantah buntut titiange kewanten kabasehin, nanging taler lima miwah tendas titiange." Pangandikan Idane, "Nyenja suba manjus, ia tusing perlu kabresihin sajabaning batisne dogen, sawireh awakne makaukud suba kedas. Cening ajak makejang suba pada kedas, sajabaning adiri." Ida Hyang Yesus sampun wikan ring anake sane pacang alpaka guru ring Ida, punika awinan Ida ngandika, "Cening ajak makejang suba pada kedas, sajabaning adiri." Sasampune Ida puput masehin cokor parasisian Idane, raris Ida ngrangsuk malih jubah Idane, tumuli malinggih. Ida raris mataken ring parasisian Idane, asapuniki, "Apake kresep baan cening unduke ane gae Guru marep teken ceninge busan? Cening nyambat Tiang Guru muah Panembahan, ento mula beneh buka keto, tur mula Tiang ene Guru muah Panembahan ceninge. Dadinne, yening Guru ane dadi Panembahan muah Gurun ceninge masehin batis ceninge, cening patut saling basehin batis. Guru suba maang cening tetuladan, apanga cening ngaenin apa ane suba gaenin Guru marep teken cening. Guru ngorahin cening, tusing ada parekan ane singgihan teken gustinne, buin tusing ada utusan ane luihan teken anake ane ngutus. Ane jani suba tawang cening kasujatiane ene, ambate bagian ceninge, yening cening nglaksanayang paundukane ento. Guru tusing ja ngraosang cening ajak makejang. Guru nawang anake ane suba pilih Guru. Nanging patut kadagingin kecap Cakepan Sucine ane buka kene, 'Anake ane naar rotin Tiange ngamusuhin Tiang.' Satondene paundukane ento kasidan, Guru suba mauluin ngorahin cening, apanga di pradene unduke ento kasidan, cening pracaya mungguing Guru ene Sang Jumeneng Langgeng. Guru ngorahin cening, sujatinne nyenja ane nampi anake ane utus Guru, ia masih nampi Guru. Muah nyenja ane nampi Guru, ia nampi Ida ane ngutus Guru." Sasampune ngandika kadi asapunika, Ida Hyang Yesus marasa sungsut ring kayun, tumuli terus terang Ida ngandika sapuniki, "Guru ngorahin cening, sasajané ada salah tunggal uli di pantaran ceningé ané lakar alpaka tekén Guru." Irika parasisian Idané saling nengneng, tur saling takénin ring manah, sapasira sané baosang Ida punika. Sinalih tunggil sisiané sané sayangang Ida, sané nyleleg ring samping Idané, raris kawangsitin antuk Dané Simon Pétrus, sapuniki baosnyané, "Tegarang tunasang tekén Ida, nyén ané baosang Ida ento." Duaning punika sisiané punika raris nesek Ida Hyang Yesus, saha matur sapuniki, "Inggih Guru, sapasiraké jadmané punika?" Pasaur Idané sapuniki, "Nyén ja ané lakar baang Guru roti ané encebang Guru ené, nah, ento suba jlemané." Ida raris ngencebang rotiné punika, tumuli kapaicayang ring Dané Yudas, okan Simon Iskarioté. Wau Dané Yudas nampi rotiné punika, raris Ratun Sétané nyelubin dané. Ida Hyang Yesus raris ngandika ring dané sapuniki, "Kema ja jani, énggalang laksanayang apa ané suba itungang cening." Saking pantaran anake sane majengan ngiring Ida irika, tan wenten sane ngresep ring daging pangandikan Idane, marep ring Dane Yudas punika. Santukan Dane Yudas punika dados juru raksa jinah, wenten sane mitaenang mungguing Ida Hyang Yesus ngandikayang, mangda dane numbas kaperluan buat marerainan, wiadin mangda dane mapadana ring anake tiwas. Dane Yudas raris nunas rotine punika, tumuli dane gelis makaon saking irika. Kala punika sampun wengi. Sasampune Dane Yudas makaon, Ida Hyang Yesus raris ngandika sapuniki, "Ane jani kaluihan Sang Putraning Manusa Utusan Ida Sang Hyang Widi Wasa bakal kasinahang, tur malantaran Ida kaluihan Ida Sang Hyang Widi Wasa masih bakal kasinahang. Yening kaluihan Ida Sang Hyang Widi Wasa kasinahang malantaran Ida Sang Putra, Ida Sang Hyang Widi Wasa digelis ngluihang Ida Sang Putra sajeroning Ida. Ih cening ajak makejang, ane jani tuah buin akejep Guru bareng-bareng ajak cening. Cening lakar ngalih Guru, sakéwala buka ane suba orahang Guru marep teken wong Yahudine, aketo masih jani Guru ngorahang teken cening. Cening tusing nyidayang kema ka tongose ane ungsi Guru. Ane jani Guru maang cening pituduh ane anyar, saling tresnainja. Buka Guru tresna teken cening, aketo masih cening apang saling tresnain di pantaran ceninge. Yening cening saling tresnain, pedas anake makejang pada lakar nawang, mungguing cening sisian Gurune." "Inggih Guru, jagi kija Palungguh Guru?" "Ane jani cening tusing nyidayang nutug Guru ka tongos ane ungsi Guru, nanging manian cening lakar nutug Guru." "Inggih Guru, punapi awinanipun sane mangkin titiang tan mrasidayang ngiring Palungguh Guru?" Titiang nyadia ngetohang urip pabuat Palungguh Guru." "Apake saja cening nyadia ngetohang urip pabuat Guru? Guru ngorahang teken cening, sasajane di petenge ene, satonden siape makruyuk, kanti ping telu cening bakal ngaku tusing nawang Guru." Ida Hyang Yesus nglanturang pangandikan Idane, "Eda ja cening bimbang. Pracaya ja teken Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur pracaya ja teken Guru. Di purin Ajin Gurune liu ada tongos. Guru lakar kema nyediaang tongos buat cening. Yen tuara saja keto, pedas Guru tusing ngorahin cening buka keto. Sasubane Guru kema tur nyediaang cening tongos ditu, Guru buin lakar malipetan ngalih cening buat ajak Guru kema, apanga dija ja Guru nongos, cening masih bareng ditu. Cening suba pada nawang mambahane ka tongose ane ungsi Guru." Dane Tomas raris matur sapuniki, "Inggih Panembahan, titiang tan uning kija pangungsin IRatune. Sapunapi antuk titiang uning ring margine sane ngungsi genahe punika?" "Guru ene ane mimpin manusane ka ajeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur Guru ane mawak kasujatian muah urip. Tusing ada anak ane nyidayang nangkil di ajeng Ida Sang Aji sajabaning malantaran Guru. Nah, ane jani cening suba nawang Guru, dadinne cening masih bakal nawang Ida Sang Aji. Sasajane, uli jani cening suba nawang Ida, tur cening suba ningalin Ida." Dane Pilipus raris matur ring Ida Hyang Yesus, sapuniki, "Inggih Sang Panembahan, pakantenang ja Ida Sang Aji ring titiang sareng sami. Wantah punika sane buatang titiang." "Suba makelo Guru bareng-bareng ajak cening, tondenke cening nawang Guru? Nyen ja ane suba ningalin Guru, ia suba ningalin Ida Sang Aji. Kenken dadi cening nunas kene, 'Pakantenang ja Ida Sang Aji ring titiang'? Eh, Pilipus, tusingke cening pracaya mungguing Guru nunggil sajeroning Ida Sang Aji, tur Ida Sang Aji nunggil sajeroning Guru?" Ida raris ngandika ring parasisian Idane, sapuniki, "Tutur ane suba tuturang Guru teken cening, tusing ja uli Guru kawitne. Ida Sang Aji ane malingga sajeroning Guru, Ida ngraga ane nglaksanayang pakaryan Idane. Pracaya ja teken Guru, mungguing Guru nunggil sajeroning Ida Sang Aji, tur Ida Sang Aji nunggil sajeroning Guru. Yening cening tusing nyak pracaya teken pitutur Gurune, pracaya ja teken Guru malantaran pakaryan Gurune ento. Guru ngorahang teken cening, sasajane nyen ja pracaya teken Guru, ia lakar nglaksanayang pakaryan ane laksanayang Guru. Buina ia lakar nglaksanayang ane luihan teken ento, sawireh Guru lakar nangkil ring Ida Sang Aji. Guru lakar ngisinin sapinunas ceninge malantaran nyambat adan Gurune, mangdane kaluihan Ida Sang Aji kasinahang malantaran Ida Sang Putra. Yening cening mapinunas teken Guru malantaran nyambat adan Gurune, pinunas ceninge lakar isinin Guru." Ida Hyang Yesus malih nglanturang pangandikan Idane, sapuniki, "Yening cening nresnain Guru, cening patut satinut teken pituduh Gurune. Guru lakar nunas teken Ida Sang Aji, mangdane Ida mapaica Panulung ane lenan, nah ento Ida Sang Roh Kasujatian, ane bakal setata nyarengin cening. Ida ento Roh Ida Sang Hyang Widi ane nyinahang kasujatian unduk Ida Sang Hyang Widi Wasa. Jagate tusing nyidayang nampi Ida, sawireh jagate tusing nyidayang ningalin wiadin nawang Ida. Nanging cening makejang nawang Ida, sawireh Ida malingga tur nyeneng sajeroning cening. Guru tusing lakar ninggal cening buka anake ubuh. Guru bakal malipetan ngalih cening. Tusing makelo isin jagate lakar ningalin Guru buin, nanging cening lakar ningalin Guru. Tur sawireh Guru nyeneng, aketo masih cening bakal idup. Dikala panemayane ento suba teka, cening lakar nawang, mungguing Guru nunggil sajeroning Ida Sang Aji, tur cening nunggal sig Gurune, buina Guru nunggil sig ceninge. Nyen ja ane nampi sapituduh Gurune tur nglaksanayang, anake ento tresna teken Guru. Ajin Gurune lakar nresnain anake ane nresnain Guru. Guru masih nresnain anake ento tur ngedengang dewek Gurune teken ia." Dane Yudas, boya ja Dane Yudas Iskariot, matur sapuniki, "Inggih Sang Panembahan, punapi awinan IRatu ngantenang raga ring titiang, nanging boya ja ring sadaging jagate?" Pasaur Idane ring dane, "Nyen ja ane nresnain Guru, ia lakar satinut tekén sapituduh guruné. Ajin guruné lakar nresnain ia tur Guru sareng Ida Sang Aji lakar nedunin tur malingga sajeroning anaké ento. Nyenja ané tuara nresnain Guru, anaké ento tusing nyak satinut tekén sapituduh guruné. Pitutur ané suba dingehang cening ento, tusingja uli Guru, nanging kawitné uli Ida Sang Aji ané ngutus Guru. Guru ngorahang unduké ento tekén cening, sanun Guruné bareng-bareng ajak cening. Ida Sang Panulung, nah ento Ida Sang Hyang Roh Suci ané lakar kutus baan Ida Sang Aji malantaran adan Guruné, Ida ané lakar ngurukang cening tur matinget cening saluiring ané suba tuturang Guru tekén cening. Guru ninggalin cening sutrepti rahayu, sutrepti rahayun Guruné ané baang Guru cening. Sutrepti rahayu ané baang Guru cening ento, tusingja buka sutrepti rahayu ané baanga tekén isin jagaté. Edaja seksek tur jejeh keneh ceninge. Cening suba ningehang munyin Gurune buka kene, "Guru lakar luas, nanging Guru malipetan buin ngalih cening." Yening cening nresnain Guru, sinah cening masuka rena, sawireh Guru nangkil teken Ida Sang Aji ane luihan teken Guru. Nah, ane jani Guru ngorahang unduke ene teken cening, satonden unduke ento makejang kasidan, apanga yen suba kasidan, cening pada pracaya. Guru tusing nyidayang buin nutur pang liu teken cening, sawireh pangreh jagate suba teka. Ia tusing nyidayang ngreh Guru, nanging apanga jagate nawang, mungguing Guru tresna teken Ida Sang Aji. Ento kranane Guru nglaksanayang saluiring ane kapangandikayang teken Guru olih Ida Sang Aji. Nah, jalan jani iraga makaad uli dini. Yohanes paos 15. Guru ene punyan anggur ane sujati, tur Ajin Gurune ane dadi sang pamiara. Asing-asing carang ane ada sig Gurune, ane tusing mabuah, sepegin Ida, muah ane mabuah risakin Ida apanga dadi kedas tur ngancan nged buahne. Cening suba pada suci malantaran paurukan ane suba urukang Guru teken cening. Pagehangja dewek ceninge leket sig Gurune, tur Guru lakar pageh leket sig ceninge. Buka carange, yen tusing ngatut di punyanne, tusing nyidayang mabuah, aketo masih cening tusing nyidayang mabuah, yen cening tusing pageh leket sig Gurune. Guru ene punyan anggur, cening pinaka carang-carangne. Nyenja pageh leket sig Gurune, tur Guru sig anake ento, ia lakar mabuah liu. Sawireh yen cening tusing pageh leket sig Gurune, cening tusing nyidayang ngudiang-ngudiang. Nyenja tusing nyak pageh leket sig Gurune, ia tan bina buka carange kagetep tur kakutang lantas tuh, laut kaduduk tur kentungang ka apine lantas puun. Yen cening pageh leket sig Gurune, tur pitutur Gurune incepang cening di keneh ceninge, tunasja apa ane kitaang cening, ditu cening lakar kicen. Kaluihan Ida Sang Aji lakar kasinahang baan cening, yen cening mabuah liu, tur majalaran buka keto cening dadi sisian Gurune. Patuh buka Ida Sang Aji tresna teken Guru, keto masih Guru tresna teken cening. Pagehangja dewek ceninge sajeroning kapitresnan Gurune. Yen cening nglaksanayang pituduh Gurune, cening bakal pageh sajeroning kapitresnan Gurune, patuh buka Guru leket sajeroning kapitresnan Ida Sang Aji, malantaran Guru nglaksanayang sapituduh Idane. Paundukane ene suba tuturang Guru teken cening, apanga kaliangan Gurune ada di keneh ceninge, tur kaliangan ceninge sida sampurna. Pituduh Gurune kene: Pada saling tresnainja cening, patuh buka Guru nresnain cening. Tusing ada kapitresnan ane gedenan teken kapitresnan anake ane las ngetohang uripne pabuat sawitrannyane. Cening makejang dadi sawitran Gurune, yening cening nglaksanayang sapituduh Gurune. Jani Guru suud nyambat cening parekan, sawireh iparekan tusing nawang sakancan paundukan ane laksanayanga baan gustinne. Guru nyambat cening sawitra, sawireh sakancan paundukan ane suba dingeh Guru uli Ida Sang Aji, ento makejang suba tuturang Guru teken cening. Tusingja cening milih Guru, nanging Guru milih cening, tur ngutus cening apanga luas tur liu ngwetuang woh. Buina woh ceninge apanga tusing uah-uah salawas-lawasnya. Kala ditu, Apa ja ané tunas cening tekén Ida Sang Aji malantaran adan Guruné, Ida bakal nagingin sapinunas ceningé. Nah, ené pituduh Guruné tekén cening: Pada saling tresnainja di pantaran ceningé. Yéning guminé geting tekén cening, ingetangja, mungguing Guru suba malunan getingina. Yéning cening maroang tekén isin guminé, sinah guminé lakar nresnain cening, buka ia nresnain gelahné. Nanging cening tusingja roang guminé, sawiréh Guru suba milih cening uli di guminé. Ento krana guminé geting tekén cening. Ingetangja raos Guruné: Tusing ada parekan ané agungan tekén gustinné. Yéning isin guminé suba nyangsarain Guru, sinah cening bakal sangsaraina. Yéning pitutur Guruné idepanga, sinah pitutur ceningé masih lakar idepanga. Isin guminé mambek buka kéto tekén cening, ulihan cening dadi gelah Guruné, sawiréh isin guminé ento tusing nawang Ida ané ngutus Guru. Yén pradé Guru tusing teka nuturin isin guminé ené, sinah ia tusing kena pasisip dosa. Nanging ané jani, ia tusing nyidayang buin ngelidang déwékné uli ngemasin dosa. Nyén ja geting tekén Guru, ia masih geting tekén Ida Sang Aji. Yén pradé Guru tusing nglaksanayang pagaén ané tusing taén gaéna baan anak lén di pantaran isin jagaté, sinah isin jagaté tusing kena pasisip dosa. Nanging ané jani, ia suba pada ningalin pagaén Guruné, tur ia pada geting tekén Guru muah Ajin Guruné. Nanging paundukané ento makejang patut kasidan, mangdané genep sabdané ané katulis di Pidabdab Toraté ané buka kéné: 'Tan pakrana isin guminé pada geting tekén Ulun.' Ida Sang Panulung bakal rauh, nah ento Ida Sang Roh Kasujatian ané rauh uli Ida Sang Aji. Guru lakar ngutus tekén cening Ida Sang Roh uli Ida Sang Aji, tur Ida Sang Roh ané lakar nyaksiang unduk Guruné. Nanging cening masih lakar pada dadi saksin Guruné, sawiréh cening suba uli pangawit bareng-bareng ajak Guru." Yohanes paos 16. Paundukané ené makejang tuturang Guru tekén cening, apanga kapracayan ceningé pageh tur kukuh. Cening lakar kasepekang uli di pasamuan anak Yahudiné. Malahan lakar teka masané, anaké ané ngamatiang cening marasa déwékné ngaturang bakti tekén Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mawanan kanti suba kéto laksanané tekén cening, sawiréh anaké ento tusing nawang Ida Sang Aji muah tusing nawang Guru. Guru jani suba ngorahang unduké ené tekén cening, apanga dikalané paundukané ené kalaksanayang, cening ajak makejang pada inget, mungguing unduké ento suba orahang Guru tekén cening. Unduké ené tusing tuturang Guru uli pangawit, sawiréh Guru enu bareng-bareng ajak cening. Nanging ané jani mara tuturang Guru, sawiréh Guru lakar nangkil tekén Ida ané ngutus Guru. Sakéwala uli di pantaran ceningé, tusing ada anak ané nunasang tekén Guru kéné, 'Guru pacang lunga kija?' Ané jani sawiréh Guru suba ngorahang unduké ento tekén cening, ento krana cening sedih. Nanging Guru ngorahang tekén cening, sasajané yéning Guru luas, gedé pesan gunané buat cening. Sawiréh yéning Guru tusing luas, Ida Sang Panulung tusing lakar ngrauhin cening. Nanging yéning Guru luas, ditu Guru lakar ngutus Ida buat ngrauhin cening. Tur disubané Ida rauh, Ida lakar nyinahang tekén isin guminé, mungguing salah baana ngresepang unduk dosa, unduk ané patut muah unduk tetepasan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ia pada pelih baana ngresepang unduk dosa, sawiréh ia tusing pracaya tekén Guru. Ia pada pelih baana ngresepang unduk apa ané patut, sawiréh Guru luas nangkil tekén Ida Sang Aji, tur cening tusing lakar nepukin Guru buin. Ia masih pada pelih baana ngresepang unduk tetepasan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sawiréh sujatinné pangreh jagaté ené suba katepasin. Liu buin paundukané ané perlu tuturang Guru tekén cening. Nanging ané jani tusing pelut baan cening ngresepang. Nanging yéning Ida Sang Roh ané nyinahang Roh Ida Sang Hyang Widi Wasa ento suba rauh, Ida lakar mimpin cening buat ngresepang makejang unduk kasujatian. Sawiréh Ida mawecana tidong ja uli ragan Idané, nanging ané wecanayang Ida, nah ento ané pireng Ida muah unduk ané lakar teka manian. Ida lakar nyinahang kaluihan Guruné, sawiréh Ida lakar nampi tur midartayang apa ané patut tuturang Guru tekén cening. Saluiring druén Ida Sang Aji ento dadi pagelahan Guruné. Ento awanané Guru ngorahang, mungguing Ida Sang Roh lakar nampi apa ané serahang Guru, tur Ida lakar midartayang unduké ento tekén cening. Buin ajahan dogén cening tusing ningalin Guru, tur buin ajahané cening buin ningalin Guru." Irika makudang-kudang sisian Idané pada saling takénin, asapuniki, "Apaké piteges pangandikan Idané tekén iraga buka kéné, 'Buin ajahan dogén cening tusing ningalin Guru, tur buin ajahané cening lakar ningalin Guru?' Buina pangandikan Idané ané buka kéné, 'Sawiréh Guru lakar luas nangkil tekén Ida Sang Aji.'" "Apa tegesné buin ajahan? Iraga tusing ngresep tekén pangandikan Idané ento." Asapunika pitakén parasisian Idané. Daweg Ida Hyang Yésus uning, mungguing parasisian Idané mamanah ngaturang pitakén ring Ida, Ida raris ngandika ring dané sapuniki, "Apa krana cening pada saling takonin, ulihan Guru ngorahang, 'Buin ajahan dogén cening tusing ningalin Guru, tur buin ajahané cening lakar ningalin Guru'? Guru ngorahang tekén cening, sasajané cening lakar ngeling sigsigan, nanging guminé masuka-sukaan. Cening lakar sedih, nanging kasedihan ceningé lakar masalin dadi kaliangan. Dikalané anaké eluh nglekadang pianak, ia sedih, sawiréh sakitné suba teka, nanging yén pianakné suba lekad, ia engsap tekén sakitné, sawiréh ia liang baana ada raré lekad ka guminé. Patuh buka kéto masih paundukan ceningé. Ané jani cening sedih, nanging Guru lakar teka buin nelokin cening, ditu cening bakal masuka-sukaan, tur kasukan ceningé ento tusing sida bakal juang anak. Dikalané ento, cening bakal tusing nunasang apa-apa buin tekén Guru. Guru ngorahang tekén cening, sasajané Ida Sang Aji bakal maicain cening apa ané tunas cening malantaran adan Guruné. Kayang jani cening tondén taén mapinunas malantaran adan Guruné. Tunasja, tur cening bakal kapaica, apanga kasukan ceningé sida purna. Paundukane ené makejang suba tuturang Guru tekén cening nganggon pangimba. Nanging lakar teka masané Guru tusing buin nganggon pangimba. Guru lakar nuturang gegalangan unduk Ida Sang Aji. Dikalané ento, cening mapinunas tekén Ida malantaran adan Guruné. Tur Guru ngorahang tekén cening, mungguing Guru tusing mapinunas tekén Ida Sang Aji pabuat cening. Sawireh Ida Sang Aji tresna tekén cening. Ida tresna tekén cening, sawireh cening tresna tekén Guru, tur pracaya mungguing Guru teka uli Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sasajané Guru teka uli Ida Sang Aji mai ka gumine, nanging ane jani Guru bakal ninggal gumine tur nangkil teken Ida Sang Aji." Parasisian Idane raris matur ring Ida sapuniki, "Inggih Guru, sane mangkin Guru sampun ngandika gegalangan, maliha nenten malih nganggen pangimba. Sane mangkin titiang uning mungguing Guru wikan ring saluiring paindikan. Punika awinanipun tan perlu malih wenten pitaken ring Guru. Titiang pracaya mungguing Guru rauh saking Ida Sang Hyang Widi Wasa." Pasaur Idane ring dane sapuniki, "Apake cening jani pracaya? Masane suba paek tur mehmehan jani suba teka, mungguing cening ajak makejang lakar malaib pablesat ngalahin Guru. Nanging Guru tusing bakal padidian, sawireh Ida Sang Aji nyarengin Guru. Paundukane ene suba tuturang Guru teken cening, tur apanga cening rahayu ulihan matunggilan ajak Guru. Gumine lakar nyangsarain cening, nanging pagehangja keneh ceninge. Guru suba ngalahang gumine ene." Sasampune mawecana asapunika, Ida Hyang Yesus raris tumenga, tumuli ngastawa asapuniki, "Inggih Aji, sane mangkin sampun rauh panemayannya. Luihangja Sang Putra, mangdane Sang Putra ngluihang Palungguh Aji. Santukan IRatu maicayang kakuasaan ring Sang Putra marep ring sakancan manusane, mangdane Sang Putra sida maicayang kauripan langgeng ring asing-asing anak sane suksrahang IRatu ring Sang Putra. Pidagingan urip langgeng punika sapuniki: mungguing manusane punika uning ring IRatu, Widi sane sujati tunggal, samaliha ipun uning ring Ida Hyang Yesus Kristus sane utus IRatu. Titiang sampun nyinahang kaluihan IRatune ring jagate, malantaran titiang sampun muputang pakaryan sane pategenang IRatu ring titiang. Duh Aji, sane mangkin luihangja titiang ring ajeng IRatune, pateh sakadi dumun sadurung jagate kakardi, titiang sampun kaluihang sareng ring IRatu. Titiang sampun nglumbrahang parab Palungguh IRatu ring anake sane sampun serahang IRatu ring titiang saking jagate. Anake punika sami druen IRatu, tur sampun suksrahang IRatu ring titiang. Ipun sami nyungkemin sabdan IRatu, tur sane mangkin sami sampun pada uning, mungguing saluiring sane suksrahang IRatu ring titiang, punika saking IRatu kawitnya. Santukan sabda sane paicayang IRatu ring titiang, sampun pidartayang titiang ring ipun, tur ipun sami pada nampi sabdane punika. Ipun pada uning, mungguing kawit titiange sujati saking IRatu, tur titiang puniki utusan IRatu. Titiang ngastawayang ipun. Boyaja sadaging jagate sane astawayang titiang, nanging wantah ipun sane suksrahang IRatu ring titiang, santukan ipun druen IRatu. Sakancan paderbean titiange IRatu taler sane ndruenang, tur druen IRatu titiang taler nrebeang, samaliha malantaran ipun kaluihan titiange sampun kasinahang. Sane mangkin titiang jaga tangkil ring IRatu. Titiang tan kantun ring jagate, nanging ipun sami kantun ring jagate. Duh Aji Sang Maraga Suci, sayubinja ipun sami antuk kawisesan parab Palungguh IRatu, inggih punika kawisesan sane suksrahang IRatu ring titiang, mangdane ipun sami nunggil, sakadi Palungguh Aji nunggil ring titiang. Daweg titiange kantun sareng-sareng ipun, titiang sampun nyayubin ipun sami antuk kawisesan parab Palungguh IRatu, inggih punika kawisesan sane sampun suksrahang IRatu ring titiang. Titiang sampun nyayubin ipun sami, punika awinan adirika tan wenten sane ical, mangda tegep sabdan Cakepan Sucine, sajawining ipun sane kapastiang pacang ical. Sane mangkin titiang rauh tangkil ring IRatu, tur paindikane puniki baosang titiang sakantun titiang ring jagate, mangdane ipun sami pada masuka-sukan, tur kasukanipune mangda paripurna. Titiang sampun midartayang ring ipun sabdan Palungguh IRatu, nanging jagate geting ring ipun, santukan ipun boya kagelah antuk jagate, pateh sakadi titiang taler boya kagelah antuk jagate. Titiang boyaja mapinunas mangda IRatu ngambil ipun sami saking jagate, nanging mangda IRatu nyayubin ipun saking I Jaat. Pateh sakadi titiang boyaja kagelah antuk jagate, sapunika taler ipun boya kagelah antuk jagate. Dadosang ipun sami druen IRatu malantaran kasujatian, santukan sabdan IRatu punika maraga kasujatian. Titiang ngutus ipun ka jagate, sakadi IRatu ngutus titiang ka jagate. Titiang sampun ngaturang dewek titiange ring IRatu pabuat ipun, mangda ipun sayuwakti dados druen IRatu. Boyaja wantah ipun sane astawayang titiang, nanging taler anake sane pracaya ring titiang malantaran pamidartanipune. Titiang ngastawayang mangda ipun sami matunggilan. Duh Aji, pinunas titiange mangda ipun nunggil sajeroning iraga, sakadi IRatu sajeroning titiang, tur titiang sajeroning IRatu. Mangda ipun sami matunggilan, mangdane jagate pracaya, mungguing IRatu sane ngutus titiang. Titiang sampun maicayang ring ipun kaluihan, inggih punika kaluihan sane pateh sakadi sane sampun paicayang IRatu ring titiang, mangda ipun sami sida matunggilan, sakadi patunggilan titiang ring IRatu. Mangda ipun sami matunggilan sakadi titiang sajeroning ipun, tur IRatu sajeroning titiang, tur mangda lantaran punika jagate uning, mungguing IRatu sampun ngutus titiang. IRatu tresna ring ipun, sakadi IRatu tresna asih ring titiang. Duh Aji, IRatu sampun maicayang ipun ring titiang. Titiang mamanah mangda ipun tansah sareng-sareng ring titiang, ring dija titiang magenah. Mangda ipun ngantenang kaluihan titiange, inggih punika kaluihan sane sampun paicayang IRatu ring titiang. Santukan ngawit saking sadurung jagate kakardi, IRatu sampun tresna asih ring titiang. Duh Aji Sang Maraga Maha Adil. Jagate tan uning ring IRatu, nanging titiang uning ring IRatu. Kadi asapunika taler jadmane puniki sami pada uning, mungguing IRatu sane ngutus titiang. Titiang sampun nuturang indik IRatune ring ipun, tur tansah pacang tuturang titiang, mangda ipun taler muponin sih kapitresnan IRatu ring titiang, tur mangda titiang taler wenten sajeroning ipun." Yohanes paos 18. Wusan Ida ngunggahang pangastawa kadi asapunika, Ida Hyang Yesus raris mamargi, kairing antuk parasisian Idane. Pamargin Idane nglintangin Tukad Kidron. Irika wenten taman. Ida raris ngranjing ka tamane punika, kairing antuk parasisian Idane. Dane Yudas sane alpaka ring Ida Hyang Yesus, uning ring genahe punika, santukan Ida sampun sering sareng sisian Idane mapunduh irika. Duaning punika, Dane Yudas raris ngranjing ring tamane punika, kasarengin antuk prajurit Romawi miwah parapajagan Perhyangan Agunge, sane kaprentahang antuk pangageng panditane miwah parapamimpin golongan Parisine, sami pada makta lampu, sundih miwah sanjata. Ida Hyang Yesus, sane sampun uning ring saluiring paindikan sane pacang nempuh ragan Idane, Ida raris maranin anake punika, sarwi ngandika sapuniki, "Sapasirake sane rereh jerone?" "Titiang ngrereh Yesus sane saking kota Nazaret." Dane Yudas sane alpaka ring Ida, taler wenten sareng-sareng ring anake punika. "Tiang puniki sampun sane arsayang jerone." Rikala Ida Hyang Yesus ngandika ring ipun, "Tiang puniki sampun sane arsayang jerone," jeg sami anake punika pada makirig tur bah. Ida raris malih mataken ring ipun, sapuniki, "Sapasirake sane rereh jerone?" Pasauripune, "Tiang ngrereh Yesus saking kota Nazaret." Pasaur Idane, "Sampun baosang tiang ring jerone, mungguing sane arsayang jerone punika tiang. Yening jerone ngrereh tiang, banggayang sisian tiange puniki makaon." Ida ngandika asapunika, mangdane madaging pangandikan Idane sane kadi asapuniki, "Duh Aji, saking pantaran anake sane suksrahang Aji ring titiang, adiriko tan wenten sane ical." Dane Simon Petrus makta pedang. Irika dane jeg ngaut pedang danene, tumuli nyempal parekan Pandita Agunge, ngantos pegat kupingipune sane kanawan. Parekan punika mawasta I Malkus. Duk punika Ida Hyang Yesus ngandika ring Dane Petrus, sapuniki, "Saunginja pedang ceninge. Tusingke tuah mula patut Guru nginem jembung sangsarane, ane kapastiang baan Ida Sang Aji buat Guru?" Irika paraprajurit Romawine sareng komandannyane miwah parapajagan Perhyangan Agunge raris ngejuk Ida Hyang Yesus, tumuli kacangkling, tur katehang tangkil ring Sang Pandita Hanas, matuan Sang Pandita Agung Kayapas, sane jumeneng Pandita Agung duk masa punika. Sang Pandita Agung Kayapas punika sane riin mituturin bangsa Yahudine, mungguing becikan anak adiri padem pabuat karahayuan bangsa Yahudine. Daweg punika, Dane Simon Petrus miwah sisian Idane sane lianan adiri, ngiringang Ida Hyang Yesus. Sisia sane lianan punika wawuh ring Sang Pandita Agung. Punika awinanipun, dane raris sareng-sareng ngiringang Ida Hyang Yesus ngranjing ring natar grian Pandita Agunge punika. Nanging Dane Petrus nyantosang ring jaban pamedale. Irika sisiane sane lianan iwau raris medal malih tur mabebaosan sareng panyeroane sane wenten ring pamedale, tumuli Dane Petrus kajak ngranjing. Panyeroane sane wenten ring pamedale punika raris mabaos ring Dane Petrus, sapuniki: "Boyake jerone puniki salah tunggal sisian Anake punika?" Dane Petrus masaur, sapuniki: "Nenten, tiang boyaja sisian Anake punika." Santukan duk punika masan dingin, punika awinanipun parekane miwah parapajagan Perhyangan Agunge pada ngendihang api, tur sami ngidu ngiter apine punika. Dane Petrus taler mrika, tur sareng-sareng ngidu irika. Duk punika Sang Pandita Agung raris netes Ida Hyang Yesus, ngeniang indik sisia miwah paurukan Idane. Ida Hyang Yesus raris masaur sapuniki pangandikan Idane, "Tiang setata gegalangan mabaos ring anake akeh. Tiang ngurukang ring perhyangan-perhyangan miwah ring Perhyangan Agung, ring genah anak Yahudine pada rauh mabakti. Tiang tan naenin mabaos sesiliban. Punapike awinan ragane netes Tiang ngeniang indike punika? Takeninja anake sane miragiang paurukan Tiange. Ipun pada uning ring indik sane baosang Tiang." Duk Ida Hyang Yesus ngandika kadi asapunika, salah tunggal pajagan Perhyangan Agunge raris namplak Ida, tur mabaos sapuniki, "Ketoke caran anake matur teken Sang Pandita Agung?" Ida Hyang Yesus raris masaur ring ipun, pangandikan Idane, "Yen iwang baos Tiange, sinahangja kiwangannyane. Nanging yening baos Tiange patut, punapike awinan ragane namplak Tiang?" Irika Sang Pandita Hanas raris ngandikayang mangda Ida Hyang Yesus sane kantun kacangkling katehang tangkil ring Sang Pandita Agung Kayapas. Daweg punika Dane Petrus kantun ngidu, irika raris sawatek anake lianan pada mataken ring dane sapuniki, "Boyake jerone taler salah tunggal sisian anake punika?" Nanging Dane Petrus nenten ngangken saha mabaos sapuniki, "Tan wenten, tiang boyaja sisian anake punika." Irika sinalih tunggil parekan Sang Pandita Agunge, inggih punika nyaman anake sane kupingnyane kasempal antuk Dane Petrus, mabaos sapuniki, "Boyake jerone sane tingalin tiang sareng-sareng ring anake punika, duke ring taman?" Dane Petrus malih masaur sapuniki, "Tan wenten." Duk punika ugi, ayame makruyuk. Sasampune semengan, Ida Hyang Yesus raris katehang saking grian Sang Pandita Agung Kayapas, ka purin Gubernur Pilatuse. Anak Yahudine sane ngatehang Ida tan sareng ngranjing ka purin Sang Gubernur, mangda sampunang ipun sami keni leteh, santukan ipun jaga nunas perjamuan Paskah. Punika awinan Gubernur Pilatus medal maranin ipun, tur mataken sapuniki, "Apake dedalihan ragane teken anake ene?" "Yening ipun boya jadma corah, janten titiang tan pacang ngaturang ipun mriki." Sang Gubernur Pilatus raris ngandika ring ipun, "Yening keto, lautang ragane nepasin ia manut teken awig-awig ragane." "Titiang tan madue wewenang buat nibakang danda pati." Paindikane punika kasidan mangda madaging pangandikan Ida Hyang Yesus, duk Ida ngandikayang indik pati sane pacang masin Ida. Sang Gubernur raris mawali ngranjing ka jeroan purin danene tur ngandikayang mangda Ida Hyang Yesus katangkilang ring ajeng danene. Gubernur Pilatus tumuli mataken ring Ida Hyang Yesus asapuniki, "Punapike ragane ratun wong Yahudine?" Pasaur Idane, "Punapike pitaken puniki medal saking kayun ragane? Punapi wenten anak siosan sane nguningayang kadi asapunika?" "Punapike pitaenang ragane, tiang puniki anak Yahudi? Bangsan ragane miwah parapangageng panditane sane nyerahang ragane ring tiang. Napi sane sampun laksanayang ragane?" "Pamrentahan tiange boyaja pamrentahan jagate puniki. Yening pamrentahan tiange saking jagate puniki, sinah wadua balan tiange pacang melanin tiang, mangda tiang tan kejuk antuk wong Yahudine. Pamrentahan tiange kawitnya boyaja saking jagate puniki." "Yen kadi asapunika, punapi sayuaktike ragane puniki ratu?" "Ragane ngraga sane ngandikayang, mungguing tiang puniki ratu. Sujatine embas miwah rauh tiange ka jagate puniki, tan lian tetujonipun wantah asiki, inggih punika midartayang indik kasujatian. Sapasira sane nampi kasujatian punika, ipun janten ngidepang pitutur tiange." "Napike kasujatiane punika?" Sang Gubernur Pilatus raris medal maranin wong Yahudine, tur ngandika ring ipun sapuniki, "Tusing ada bakatang tiang kapelihan anake ene, ane nyandang emasina mukum." Nanging ane jani kene, buka biasane tiang mebasang narapidana adiri buat ragane, dinuju Rerainan Paskahe. Adungke ragane, yen tiang mebasang Ratun bangsa Yahudine ene?" Ipun sami raris masaur masuryak asapuniki, "Ampunang Ida! Ampunang Ida! Barabas! Barabas!" Mungguing Barabas punika jadma parampok. Yohanes paos 19. Sang Gubernur Pilatus tumuli ngandikayang nigtig Ida Hyang Yesus. Wenten prajurit-prajurit sane ngulat gegelungan antuk bun madui, tumuli kasalukang ring prabun Idane. Maliha Ida karangsukin jubah tangi minakadi busana kagungan. Prajurit-prajurit punika raris maranin saha nangkilin Ida sarwi matur asapuniki, "Nunas lugra Ratu Sang Prabu, Ratun bangsa Yahudine." Irika rerain Idane raris katamplak. Sang Gubernur Pilatus raris medal malih tur ngandika ring anake akeh punika sapuniki, "Cingakinja, tiang ngedengang ipun ring ragane, mangda ragane uning, mungguing tiang tan polih jalaran buat niwakin ipun ukuman." Ida Hyang Yesus raris medal nganggen gelungan dui tur mabusana jubah tangi. Irika Gubernur Pilatus raris ngandika ring anake akeh sapuniki, "Cingakinja, puniki manusane punika." Wau parapangageng panditane miwah parapajagan Perhyangan Agunge nyingakin Ida, dane pada ngelur sapuniki, Pangandikan Sang Gubernur Pilatus ring dane asapuniki, "Puniki rarisang ambil tur pentang ipun, santukan tiang tan manggihin punapa-punapi sane dados jalaran buat niwakin ipun ukuman." Jadma Yahudine masaur manuk sapuniki, "Titiang madue awig-awig, tur manut awig-awig titiange punika, ipun patut kadanda pati, santukan ipun ngangken dewekipune Putran Ida Sang Hyang Widi Wasa." Rikala Sang Gubernur Pilatus mireng baos anake kadi asapunika, dane sayan ajerih. Irika Sang Gubernur raris malih ngranjing ka purin danene, tur mataken ring Ida Hyang Yesus sapuniki, "Saking dija kawit ragane?" Nanging Ida Hyang Yesus tan kayun masaur. Sang Gubernur malih ngandika ring Ida sapuniki, "Ragane tan kayun nyaurin tiang? Punapike ragane tan uning, mungguing tiang ngelah wewenang buat mebasang, wiadin mentang ragane ring salibe?" "Ragane tan madue wewenang nepasin tiang, yening ragane tan kicen wewenang antuk Ida Sang Hyang Widi Wasa. Punika awinan anake sane nyerahang tiang mriki, agengan dosannyane." Duk Sang Gubernur Pilatus mireng pangandikan Ida Hyang Yesus kadi asapunika, dane sarat pisan ngreka daya jaga mebasang Ida Hyang Yesus. Nanging anak Yahudine pada ngelur sapuniki, "Yening IRatu mebasang ipun, IRatu boyaja sawitran Sang Nata Ratu ring Roma. Sapasiraja ngangken dewekne ratu, anake punika mameseh ring Sang Nata Ratu." Wau Sang Gubernur Pilatus mireng pagelur anake kadi asapunika, dane raris ngandikayang mangda Ida Hyang Yesus katehang ka jaba. Irika Sang Gubernur raris malinggih ring kursi pangadilane, ring genahe sane mawasta Batu Pilah, turah Ibrani, Gabata. Duk punika rahina pamapag Rerainan Paskah. Daweg punika wénten sawatara jam 12. Sang Gubernur Pilatus raris ngandika ring anak Yahudiné, sapuniki: "Cingakinja, puniki ratun ragané!" Irika anaké akéh punika sami pada pagelur. "Pademang ipun! Pademang ipun! Pademang ipun ring salibé! Pademang ipun!" Sang Gubernur Pilatus malih mataken ring ipun sareng sami, sapuniki: "Punapiké patut tiang mademang ratun ragané?" "Titiang tan madué ratu lianan sajabaning Sang Nata Ratu ring Roma." Sang Gubernur Pilatus raris nyerahang Ida Hyang Yesus ring dané, mangda kapentang ring salibé. Irika paraprajurité raris ngambil Ida Hyang Yesus. Sambilang Ida negen salib, Ida Hyang Yesus raris mamargi ngungsi genah sané mawasta Kaun Sirah. Yén turah Ibrani, Golgota. Irika Ida Hyang Yesus kapentang ring salibe. Daweg punika taler wenten jadma kekalih, sareng-sareng Ida kapentang ring kiwa tengen Idane. Sang Gubernur Pilatus nulis sesuratan tur ngandikayang masang sesuratan punika ring duur salibe, sane suratanipun sapuniki: "Ene Yesus uli kota Nasaret, Ratun bangsa Yahudine." Kenginan akeh anak Yahudine ngwacen sesuratane punika, santukan genahe punika nampek saking kota, samaliha sesuratane punika kasuratang nganggen basa Ibrani, Latin miwah Yunani. Irika parapangageng pandita Yahudine raris matur ring Sang Gubernur Pilatus, asapuniki: "Sampunang iratu nyuratang, 'Ratun bangsa Yahudine', nanging asapuniki: 'Jadma puniki maosang dewekne, 'Tiang ene Ratun bangsa Yahudine.'" Sang Gubernur Pilatus raris masaur sapuniki: "Napi sane sampun suratang tiang, tan wenang kaobah malih." Sasampune paraprajurite mentang Ida Hyang Yesus ring salibe, ipun raris ngambil busanan Idane tur kedum sareng patpat, suang-suang polih abagian. Ipun taler ngambil jubah Idane sane malakar antuk wastra alembar, sane tan wenten jaitanipun. Punika awinanipun paraprajurite pada mabaos sareng timpalnyane, sapuniki: "Edaja uweka jubahe ene, jalanja undi, apang tawang nyen benehne makatang." Paindikane punika kalaksanayang kadi asapunika, mangda madaging sabdane sane munggah ring Cakepan Sucine, kadi asapuniki: "Ipun sami ngedum panganggen tiange, tur jubah tiange kaundi." Kadi asapunika paraprajurite nglaksanayang indike punika. Rikala punika, ibun Ida Hyang Yesus miwah semeton danene sane istri, Maria rabin Klopase, miwah Maria Magdalena, sareng-sareng ngadeg tan doh saking salib Idane. Duk Ida Hyang Yesus ngaksi ibu miwah sisian Idane sane kasayangang ngadeg irika, Ida raris ngandika ring ibun Idane, sapuniki: "Ibu, Sané mangkin puniki dados okan ibuné." Wusan punika, Ida raris ngandika ring sisian Idané, sapuniki: "Cening ané jani ené dadi mémén ceningé." Sasukat punika, Ibu Maria kajak ka umah sisiané punika. Daweg punika, Ida Hyang Yesus sampun uning, mungguing saluiring paindikané sampun puput. Mangda tegep sabdan Cakepan Suciné, punika awinan Ida raris ngandika sapuniki: "Tiang bedak." Irika wénten guci madaging anggur masem. Prajurité raris ngambil bungan kaang, kacemplungan ring angguré punika, tumuli katunjuk antuk tiing buluh saha kacecepang ring lambén Idané. Ida Hyang Yesus ngecapin angguré punika, raris Ida ngandika sapuniki: "Suba pragat." Ida raris nguntul tumuli séda. Daweg punika rahina Sukra, punika awinan jadma Yahudiné mapinunas ring Sang Gubernur Pilatus, mangda ipun kalugra ngelung buntut anaké sané kadanda pati, tur sawanipuné katedunang saking salibé, mangda sampunang wénten sawa kantun mapentang ring salibé kantos rauh ring rahina Sabaté, santukan rahina Sabaté punika rerainan Sabat sané suci pisan, inggih punika rerainan Paskah. Punika awinan paraprajurité raris ngelung buntut anaké kekalih, sané kapentang sareng Ida Hyang Yesus. Nanging rikala prajurité punika rauh nganampekin Ida Hyang Yesus, Ida panggihin ipun sampun séda, punika awinanipun cokor Idané tan kaelung. Sakéwanten salah satunggiling prajurit numbak lambung Idané, tur pramangkin ngecor rah miwah toya. Anaké sané sampun ngeton indiké punika, ipun sané nartayang indiké punika ring ragané, mangdané ragané taler pracaya. Paindikané sané dartayang ipun punika, sayuwakti kadi asapunika, tur ipun uning mungguing ipun nartayang indik sané sujati. Paindikané punika prasida kasidan, mangda tegep sabda sané munggah ring Cakepan Suciné, kadi asapuniki: "Akatih ko galih Idané tan jaga kaelung." Samaliha wénten sabda sané munggah ring Cakepan Suciné sané lianan, kadi asapuniki: "Ipun jagi pada nganengneng anaké sané sampun tumbak ipun." Sasampuné punika, Dané Yusup saking kota Arimatea nangkil tur mapinunas ring Sang Gubernur Pilatus, mangdané dané kalugra ngambil layon Ida Hyang Yesus. Dané Yusup punika taler dados sisian Ida Hyang Yesus, nanging ké cara nyilib, santukan dané ajerih ring parapangageng Yahudiné. Pinunas danéné kadagingin antuk Sang Gubernur Pilatus, punika awinan dané raris ngambil layon Ida Hyang Yesus. Dané Yusup taler kasarengin antuk Nikodemus, sané nangkilin Ida Hyang Yesus rikala wengi. Dané makta reratusan wewangen, mur miwah gaharu, sawatara pasasur kilogram akéhnya. Sang kalih raris ngambil layon Ida Hyang Yesus, tumuli kaodakin antuk wewangen, raris kalelet antuk kasa, sakadi adat anak Yahudiné mendem sawa. Nampek ring genah Ida Hyang Yesus kasalib, wénten taman, tur ring tamané punika wénten pamendeman sané anyar, sané durung naenin kadagingin sawa. Santukan rahina punika pamapag Rerainan Sabat, tur guané punika nampek saking irika, punika awinanipun layon Ida Hyang Yesus raris kaperemang ring guané punika. Wau galang kangin ring rahina Rediténé punika, Maria Magdalena mamargi ka kuburan, tur irika panggihin ipun, mungguing batu panutup bungas guané sampun kasampingang. Punika awinané ipun raris malaib ngrereh Dané Simon Pétrus miwah sisia sané siosan, sané kasayangang antuk Ida Hyang Yesus. Sarwi ipun mabaos ring sang kalih, sapuniki: Ida Sang Guru suba juang anak uli pamendemane, tur tiang tusing nawang dija kaden Ida kagenahang." Irika Dane Petrus miwah sisia sane lianan punika raris mamargi ka kuburan. Sang kalih punika mamargi sada malaib-laiban, nanging sisia sane lianan punika dumunan rauh ring kubure. Dane tumuli maseeban, tur panggihin dane kasa panglelete, nanging dane tan ngranjing ka guane punika. Malih ajebosne rauh Dane Simon Petrus, tumuli dane ngranjing ka guane punika. Irika panggihin dane kasa panglelete magenah ring tanahe, samaliha kasa panekep praraine masiosan genahnyane, tur sampun matampih. Sisiane sane dumunan rauh irika, taler sareng ngranjing, tur ngantenang paindikane punika, tumuli dane pracaya. Santukan sadurunge punika, dane durung pada ngresep ring daging Cakepan Sucine, sane maosang, mungguing Ida patut matangi saking pantaran anake padem. Sisiane kekalih punika raris budal. Daweg punika, Maria Magdalena kantun irika, ngeling ring jabaan gua pamendemane. Sambilang ipun ngeling, ipun raris maseeban ka gua pamendemane. Irika kantenang ipun wenten malaekat kekalih, mabusana sarwa petak, malinggih ring pecak genah layon Ida Hyang Yesuse, sane adiri ring luanan, sane siosan ring tebenan. Malaekate punika raris mataken ring ipun, sapuniki: "Ih anak istri, napi awinan ragane nangis?" Pasauripune, "Layon Ida Sang Panembahan sampun ambil anak, tur tiang tan uning ring dija kaden Ida kagenahang." Daweg ipun mabaos sasapunika, ipun matulihan, tur kantenang ipun Ida Hyang Yesus ngadeg irika, nanging ipun tan uning mungguing anake punika Ida Hyang Yesus. Ida Hyang Yesus raris mataken ring ipun, sapuniki: "Ih anak istri, napi awinan ragane nangis? Sapasirake rereh ragane?" Ipun mitaenang anake punika tukang jaga tamane irika, punika awinannya ipun raris mabaos sapuniki: "Ih Jero, yen Jerone sane ngambil layon Idane, ndikayangja ring tiang, ring dija genahang Jerone, tiang jaga ngambil Ida." "Ih, Maria!" Ipun raris nolih Ida, tur matur nganggen basa Ibrani, sapuniki: "Rabuni!" Rabuni sane mapiteges Guru. "Eda eluh ngusud Guru, sawireh Guru tonden nangkil teken Ida Sang Aji. Kemaja jani eluh ngorahin nyama-nyaman Gurune, mungguing Guru lakar nangkil teken Ajin Gurune muah Ajin eluhe, Widin Gurune muah Widin eluhe." Punika awinane Maria Magdalena raris mamargi, tur ngorahin parasisian Idane, mungguing ipun sampun ngantenang Ida Sang Panembahan, tur mungguing Ida sane sampun ngandikayang paindikane punika ring ipun. Wengine ring rahina Redite punika, parasisian Ida Hyang Yesus sami pada mapunduh ring satunggiling genah. Jelanannyane sami kakancing, santukan dane ajerih ring parapangageng bangsa Yahudine. Irika Ida Hyang Yesus jeg rauh tur ngadeg ring pantaran danene, sarwi ngandika sapuniki: "Sutrepti rahayu cening ajak makejang." Wusan ngandika kadi asapunika, Ida raris ngedengang tangan miwah lambung Idane. Irika parasisian Idane pada liang ngantenang Ida Sang Panembahan. Ida Hyang Yesus malih ngandika, "Sutrepti rahayu cening ajak makejang. Buka Sang Aji ngutus Guru, aketo masih Guru ngutus cening." Wusan ngandika kadi asapunika, Ida raris ngupin parasisian Idane, tur ngandika, "Tampija Roh Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nyenja dosa-dosane ampurayang cening, ia maan pangampura. Nyenja dosa-dosane tuara ampurayang cening, ia tusing maan pangampura." Ritatkala Ida Hyang Yesus makantenang raga ring parasisian Idane punika, sinalih tunggil sisian Idane, inggih punika Dane Tomas, sane kabaos Kembar, tan wenten sareng irika. Punika awinanipun, parasisiane sane siosan mabaos ring dane, sapuniki: "Tiang ajak makejang suba ningalin Ida Sang Panembahan." Dane Tomas raris mabaos ring dane sapuniki: Yén tiang tusing ningalin laad besi paku di tangan Idané, tur ngusud kanin Ida, buina ngusud lambung Idané, tiang tusing ngugu." Malih pitung rahinanipun, parasisian Idané mawali mapunduh ring genahé punika, tur Dané Tomas taler sareng-sareng irika. Yadiastun jelanané makancing, nanging Ida Hyang Yésus rauh tur ngadeg ring pantaran danéné, sarwi ngandika, "Sutrepti rahayu cening pada." Irika, Ida raris ngandika ring Dané Tomas, "Usud tur pedasinja liman Guruné. Enjuhangja liman ceningé, tur usudja lambung Guruné. Eda cening buin bingbang, nanging pracayaja." Irika, Dané Tomas matur ring Ida, sapuniki, "Duh Panembahan miwah Widin titiangé!" Ida Hyang Yésus ngandika, "Cening pracaya sawiréh cening suba ningalin Guru. Ambaté bagian anaké ané pracaya, yadiastu ia tusing ningalin Guru." Akéh malih praciri-praciri sané kaadakang antuk Ida Hyang Yésus ring arepan parasisian Idané, nanging tan kunggahang ring cakepan puniki. Sané kunggahang ring cakepan puniki, tetujonipun mangdané ragané pracaya, mungguing Ida Hyang Yésus punika maraga Sang Prabu Sané Kajanjiang, Putran Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangdané malantaran pracaya, ragané polih urip sajeroning parab Idané. Sasampuné punika, Ida Hyang Yésus malih makantenang raga ring parasisian Idané ring Dano Tiberias, kadi asapuniki. Daweg punika Dané Simon Pétrus, Dané Tomas sané kabaos Kembar, Dané Natanaél saking kota Kana wewengkon Galilea, oka-okan Dané Sebediusé miwah sisia sané lianan malih kekalih, nuju mapunduh. Irika Dané Simon Pétrus mabaos ring timpal-timpalnyané, sapuniki: "Tiang lakar luas nyaring." Pasaur timpal-timpal danéné, "Tiang masih bareng milu." Parasisiané punika raris mamargi, munggah ring jukunge. Nanging wenginé punika dane tan polih punapa-punapi. Benjangné, wau tatas rahina, Ida Hyang Yesus ngadeg ring pasisi, nanging parasisian Idane tan uning, mungguing sane ring pasisi punika Ida Hyang Yesus. Ida raris ngandika ring dane, sapuniki: "Apake cening maan bé?" Pasauripune: "Tan pisan polih." Ida malih ngandika ring dane: "Ulangja jaring ceninge di kenawan jukunge, sinah lakar mapikolih." Dane raris mulang jaring danene irika, saha dane tan mrasidayang ngedeng jaringe punika, santukan akeh madaging ulam. Irika sisia sane kasayangang antuk Ida Hyang Yesus, raris mabaos ring Dane Petrus, sapuniki: "Ento Ida Sang Panembahan." Wau Dane Simon Petrus miragi, mungguing punika Ida Sang Panembahan, dane raris nyaluk kuacan danene, santukan duk punika dane tan makuaca, tumuli dane macebur ka danune. Sisiane sane lianan ngasisiang jukunge punika, sambilang dane ngedeng jaringe sane bek madaging ulam. Duk punika dane tan doh saking pasisi, sawatara wenten 50 deka. Duk dane pada rauh ring pasisi, panggihin dane sampun wenten baa miwah ulam lan roti mapanggang irika. Ida Hyang Yesus raris ngandika, "Maija aba bene abedik ane mara bakatang cening." Dane Simon Petrus raris munggah ka jukunge tur ngedeng jaringe ka pasisi, sane bek madaging ulam ageng-ageng, wenten 263 akehipun. Nanging, yadiastu amunika akeh ulame, jaringe punika nenten uek. Ida Hyang Yesus ngandika, "Maija pada madaar." Saking pantaran sisian Idane, angan adiriko tan wenten sane purun mataken ring Ida, "Sapasirake ragane?" Santukan dane sampun uning, mungguing Ida punika Sang Panembahan. Irika Ida Hyang Yesus raris ngarepang, ngambil rotine punika, tumuli kapaicayang ring parasisian Idane. Kadi asapunika taler ulame. Sapunika indik Ida Hyang Yesus mapakantenang raga, sane kaping tigan ipun ring parasisian Idane, sasampune Ida katangiang saking pantaran anake padem. Sasampune wusan marayunan, Ida Hyang Yesus raris ngandika ring Dane Simon Petrus, asapuniki: "Simon, pianak Yohanes, apake cening tresna asih teken Guru, lebihan teken timpal-timpal ceninge?" Pasaur Dane Petrus, "Inggih Ratu Sang Panembahan, IRatu wikan mungguing titiang tresna asih ring IRatu." Ida Hyang Yesus ngandika, "Angonangja panak biri-birin Gurune." Sane kaping kalihipun, Ida Hyang Yesus malih ngandika ring dane, "Simon, pianak Yohanes, apake cening tresna asih teken Guru?" Pasaur danene, "Inggih Ratu Sang Panembahan, IRatu wikan mungguing titiang tresna asih ring IRatu." Ida ngandika ring dane, "Angonangja biri-birin Gurune." Ring kaping tiganipun, Ida Hyang Yesus malih ngandika, "Simon, pianak Yohanes, apake cening tresna asih teken Guru?" Irika Dane Petrus raris sedih, santukan kantos ping tiga Ida mataken ring dane sapuniki, "Apake cening tresna asih teken Guru?" Tur pasaur danene, "Inggih Ratu Sang Panembahan, IRatu wikan ring saluiring paindikan, IRatu wikan mungguing titiang tresna asih ring IRatu." Ida Hyang Yesus ngandika ring dane, "Angonangja biri-birin Gurune. Guru ngorahin cening, sasajané dikalan ceninge enu truna, cening nyabukin bangkiang ceninge padidi, tur majalan sakita karep ceninge. Nanging yening cening suba tua, cening lakar ngenjuhang lima, tur lakar tegula baan anake, laut cening lakar abana ka tongos ane tusing demenin cening." Kadi asapunika, Ida midartayang indik jaga sedan Dane Petrus, buat ngluihang Ida Sang Hyang Widi Wasa. Wus punika, Ida Hyang Yesus raris ngandika ring dane, "Maija tututin Guru." Duk Dane Petrus matulihan, raris cingakin dane sisia sane sayangang Ida nutug dane. Sisiane punika sane pecak nyleleg ring samping Idane, duk perjamuan Paskahe, sane mataken asapuniki, "Inggih Guru, sapasirake sane jaga alpaka ring Guru?" Rikala Dane Petrus nyingak dane, Dane Petrus raris matur ring Ida Hyang Yesus sapuniki, "Inggih Guru, sapunapike jagi indikipune?" "Yen Guru makita, apanga ia enu idup kanti tekan Gurune wekasan, lakar kenkenang cening? Maija tututin Guru." Irika raris amyug ortine ring pantaran parasisian Ida Hyang Yesus, mungguing sisiane punika nenten pacang seda. Ida Hyang Yesus ngandika, boyaja dane tan pacang seda, nanging Ida ngandika, "Yen Guru makita apanga ia enu idup, kanti tekan Gurune wekasan, lakar kenkenang cening?" Sisiane punika sane nuturang indike puniki, tur sisiane taler sampun nyuratang indike puniki. Iraga uning, mungguing indik sane katuturang antuk sisiane punika amun sujatinipun. Akeh kantun paindikan sane kakardi antuk Ida Hyang Yesus. Yening paindikane punika sami kasuratang, kamanah antuk tiang, jagate tan mrasidayang muat cakepan-cakepan sane ngunggahang paindikane punika sami.